No nii, aga tere hommikust. Meid on võib-olla küll vähe siin ruumis, aga meid on mõttes palju rohkem. Me oleme otse-eetris ja lisaks sellele kogu salvestus on hiljem kättesaadav. Neid on ka hiljem ka eelmistes koolistustes päris palju vaadatud, nii et me loome siin midagi kestvamat. Võrus on alati hea tagasi olla. Ja mis on huvitav, on ju see, et Võrus ja Võru maakonnas on toimumas, päris paljud siin ruumis viibijates, kes seda teavad, loov Võrumaa arendusprotsess, Võrumaa tervikuna kõikide Võrumaa omavalitsuste koostöö, et mõtestada senisest paremini loovuse, loomemajanduse, kultuuri, rolli, maakonna, arengus. Ja selles mõttes, kui oli plaan, et see tänane päev koolitus tuleb siia Võrusse, kui Kirstordil, et enam paremat kohta polekski saanud valida. Mina olen Ragnar Siil, ja ma aitan täna seda päeva siis siin juhatada. Ja kogu see projekt on osa suuremast projektist ajalooliste linnasüdamate elavdamine kultuuripärandi kaudu, mida siis kureerib Eestis Muinsuskaitseamet ja koostöös Norra kultuuripärandi ametiga. See protsess on olnud juba päris pikk ja mul oli au olla selle projekti avakohtumisel Paides, nii et mingis mõttes on ring kuskile jälle jõudnud. Aga et paari sõnaga anda siia alguses tausta, et mida siis täpselt on see nii tehtud, kus me omadega oleme ja miks nendest emadest räägitakse, ma hea meelega annaksin sõna projekti juhile Kaia-Luisa Kurikule. Palun! Tere! Väga tore on teid näha siin saalis, aga ma vaatan ka juba, et meid vaadatakse ka otseülekandest. Et jah, tõesti, et Ragnariga me tegime projekti avaüritust juba 2020. Aasta suvel. Aga nüüd projekt triivib lõpupoole ja lõpeb selle aasta novembris. Ja projekti fookuses ongi meie Eesti väikelinnade linnasüdamed. Kõigis neis on olemas muinsuskaitseala ja meil on selline väga, kui sa paned korra eelmise slaidi, siis võib-olla eriti teraste silmadega inimesed näevad seda linnade nimekirja seal, et Võru on sellises toredas seltskonnas, kus on Valga, Viljandi, Paide, Lihula, Pärnu, Haapsalu, Rakvere, Kuressaare. Loodan, et lugesin kõik üles. Ja projekti käigus me tegeleme nii-öelda selliste pehmete tegevustega, ongi koolitused, koostame trükiseid, võimestame kogukondi, töötame koos erinevate osapooltega linnades, aga paraleelselt jookseb ka siis selline hoone restaureerimistoetuste programm ja 7 hoonet nendes linnades saavad ka mõne aasta pärast või mõne aasta jooksul nüüd uue kasutuse ja uue kuue. Aga see koolitusprogramm, kus te praegu olete, on siis selline 3-osaline seeria ja see on kõige viimane üritus. Ja aprilli alguses rääkisime nii-öelda rohepöörde kontekstis vanalinnadest Viljandis. Eelmine nädal rääkisime Haapsalus avalikust ruumist ja nüüd räägime nii-öelda loovatest vanalinnadest ja nendest nii-öelda inimestest, kogukondadest, tegevustest, mis toovad linnadesse elu. Aga tegelikult seostame neid teemasid samamoodi jälle avaliku ruumiga, pärandisse investeerimise, rohepöördega ja nii edasi. Et kõik need on siis järelvaadatavad ka hiljem. Nii et võite, kui eelmise ei jõudnud vaadata, siis vaadake järgi. Ja projekti tegevustega laiemalt saate kodulehel ennast kursis hoida. Aga tänane päev on meie jaoks veel tegelikult hästi eriline, sest et nagu projekti algusest võite aru saada, et see on olnud selline väga koroona projekt.
aga esimest korda kogu projekti jooksul on meie Norra partnerid siin ja kohe kuuletegi nendelt, millega tegelevad nemad Norras, mis on, kas neil on sarnased väljakutsed, millised on nende kõige põnevamad teemad ja kuidas saame nendega arutada ka, millised on nende esmamuljed Eestist. Aga kes teist tegelikult publikust vajab tõlget, ma lihtsalt ütlen, et nemad räägivad ingliskeeles, et meil on mõned sellised peakomplektid seal taga ka, aga kes vaatavad meid virtuaalselt, nemad siis peavad oma ingliskeele oskusega hakkama saama ja ma usun, et enam ikka saavad. Aga ma lasen sul neid tutustada. But I'm really happy that you're here, but Ragnar will say a few more words before you can speak. Aitäh, thank you very much. Nii siis, kes vajab tõlkega abi, tõlge on olemas. Kes tahab meie juttu kuulata ops ingliskeeles, võite ka seda teha, võite kuulata ingliskeelset juttu. Veel paar asja, et kui te ei ole jõudnud panna oma nimekirja, et siis kindlasti tehke seda palun, seal on registreerimisleht ja ma avastasin, et on väga toredaid asju välja antud. Selle projekti raames on Elavad vanalinnad Võru jalutuskaart ja see on väga tore, sellepärast, et meie siin Lõuna-Eestis oma projektides räägime väga-väga palju teekondadest, kultuuriteekondadest ja sellisest nii-öelda kogemus või elamusturismist. Et sellised kaardid, teekonnad, läbimõeldud külastuskogemus on kindlasti hästi oluline. Et see on üks väga tore asi ja täna on meil ka pärast lõunal esinemas Jokka Lender, natuke räägime temast ka pikemalt, aga tema on toonud Eestisse või nüüd on vahendanud väga olulist sellist linnaruumi, avatud linnaruumi, kaasava linnaruumi mõtet. Ja selle kohta on ka kaks väga olulist raamatut, Linnad inimestele ja Pehme linn, et ka neid võib siin väga soodsalt võrreldes raamatupoe hinnaga muretseda endale, et seal tagannad ka on. Et sellised eelteated siia ette. Aga enne veel, kui ma annan sõna meie Norra kolleegidele, siin on ka lühikene ülevaade sellest, mis meid täna ees ootab. Pärast lõunat tulevad, vaatame siis natukene Eesti enda olukorda, Eesti pilti. Meil on Liina Jänes kultuuriministeeriumist ja Jokko Lender ja lõpetame siin vestlusringiga, kus võtame siis need põhimõtted, mis me oleme täna läbi käinud eri esitlustes ja vaatame neid ka siin Võru kontekstis. Et meil on Kristel, meil on Siim siit koha pealt ja arutamegi, et milline on näiteks Võru linna, aga mitte ainult muidugi Võru, aga Võru suguse linna võimalused oma sellise kultuuripärandi kaudu oma elu elavdamisel. Ja meil on ka pärast võimalik teha paar sellist jalutuskäiku, kes on huvitatud, kes ära ei torma, et siis Kaia Luisa võtke talt hõlmast kinni, et ta juba jagab infot, kus kuhu minnakse ja kus on kogunemine. Nii, sobib. Aga mul paluti, enne kui me alustame, seda tänast päevaga pisut raamistada. Et millest me räägime või kuidas me need erinevad teemad, mis puudutavad kultuuripärandit, kultuuri, loovust, turismi, majandust, loomemajandust, et kuidas see kõik kokku jookseb. Ja ma võtaksin siis siia algusesse sellise võimaluse ja räägiksin siis mõne sõnaga natukene laiemalt sellise loova linna kujunemisest ja mis teeb ühest linnast loova linna. Projekti nimi Elavad vanalinnad ja kui selline projekti nimi pannakse, see võiks ju küsida, et mis siis paneb ühe linna või vanalinna või linna südame elama. Et
olgu kohe ära öeldud, et kui me mõtleme kultuuripärandi peale, kui me mõtleme vanalinna peale ja kui me mõtleme loovuse peale või elava linna peale, siis minu jaoks selline loova linna kontseptsioon ongi kokku võetav väga lihtsa loogikaga. Meil võib olla äärmiselt elav linn, ka loome majanduslikus mõttes, kus on palju sündmusi, palju toimu, palju ettevõtlus, palju innovatsiooni, palju põnevaid uusi algatusi, absoluutselt ilma igasuguse pärandita. See on võimalik. Väga paljudes postindustriaalsetes linnades ka niimoodi linnu ja äärelinnu ju arendatakse. Ja samuti võib olla meil teine äärmus. Meil võib olla olukord, kus meil on väga hästi hoitud pärand, väga kaunid, väga, väga vastutustundlikult renoveeritud vanalinnad, kus mingit elu ei ole. Ja. Heal juhul on seal turismi, võib-olla pole ka seda. Ja loova linna kontseptsioon minu jaoks on püüd tegelikult need kaks asja kokku viia. Kuidas panna see hästi hoitud, kaitstud pärand ka tegelikult linna jaoks elama ja mitte ainult linna külaliste? Ma ei ole turist, ma elan siin. Eks, ehk et kui inimestel, kes seal linnades elavad, endil ei ole sinna kohtadesse asja, kui need kohad ise neid oma enda inimesi sinna ei tõmba, siis on väga raske nii-öelda potjomkinlikult pakkudes ainult külalistele neid linnasüdameid elavateks kutsuda. Ma väga süvitsi sellesse teemasse, loomulikult siin alguses ei lähe ja ei saagi minna, aga Joko oma ettekandes pehmetest linnadest räägib päris palju sellest. Ja ta toob ka näiteid Tallinnast ja võib-olla nendes ringkondades üks selline kõige tõsisem arutelu ongi näiteks Tallinna vanalinna osas. Mis on saanud või mis on juhtunud Tallinna vanalinnaga just nimelt korona ajal. Et kui turistid kadusid, aga oma inimesel pole juba aastaid enam vanalinna asja, et mis siis saab. Ja see on pikem jutt, siin on häid ja halbu näiteid, aga kui paar päeva tagasi teatas ka Von Krahli teater, et ta paneb pärast aastakümneid tegevust vanalinnas oma uksed kinni. Ta küll lubas mitte päris ennast kinni panna, aga vähemalt kuskile mujale kolida, siis peaks see inimesi, kes tegelevad loovate või elavate linnasüdametega, panema ennast küsima, et aga mis siis saab nendest kohtadest, kui, no ma ei taha kõlada trafaretsena, et kui seal on ainult merevaigu suveniirpoed, aga ega see väga kaugel tõest ka ei ole. Nii et need on need rasked küsimused, millega ka vana linnade puhul, kui me räägime loovusest, tuleb tegeleda. Mitmel pool Eestis praegult nende teemadega ka strateegilises mõttes tegeletakse. Meil on olnud protsessid Tartumaal, kus on valminud ja viiakse ellu sellist terviklikku maakondlikku arendusprotsessi nagu Loov Tartumaa. Meil on see protsess käimas täna siin Võrumaal, väga mitmed muud kohad üle Eesti. Täna läks välja või eile läks välja avalikustamisele Pärnu, uus kultuuristrateegia, loov ja liikuv Pärnu, mis küsib täpselt samu küsimusi. Ja see küsimus seal on isegi sõnastatud, et millest koosneb siis loov linn. Ehk et mis on loova linna DNA, et mis seal on. Ja mina olen võtnud selle siin slaidi peal kokku põhimõtteliselt sellega, et loova linna DNA peaks vastama kolmele lihtsale küsimusele. Ühest üksikuna nad ei tööta. Esiteks küsimus, kes seal linnas tegutsevad, kes on need inimesed, kes seal elavad, miks nad seal tahavad olla, miks nad seal ära ei lähe, kuidas sinna juurde meelitada.
et kõik see küsimus, kes seal toimetavad. Teiseks, kus, ehk milline on see keskkond, sama kas on siis kultuurne, ehitatud, ehitamata keskkond, rohe keskkond, miljöö, kultuuripärandi keskkond ja nii edasi. Ja kolmandaks, kui sul on inimesed ja sul on kohad, siis sellest kokteilist kolmandana tuleb välja mingisugune sisu, mingi tegevus, mis seal toimub, mis seal tehakse, mis sündmused seal toimuvad, mis tööd need inimesed seal teevad, mis algatusi. Ja kui püütakse diagnoosida sageli, ja ma olen ise töötanud aastaid, eks juba aastakümneid, nende teemadega olen ka olnud Euroopa Liidu teenistuses, kus olen käinud väga paljudes sellides linnades üle maailma, kus meile siis püütakse näidata, et noh, vaat meil on väga hea linn ja näide siin, meil on suure väranne, me oleme loov linn, et need kolm küsimust, või siis need, ma olen need ka lahti selgitanud paari täna, eks ju, et inimesed, kogukonnad, taristu, keskkond ja sündmused ja ettevõtlus, et need on need, mida me tegelikult nende linnade puhul alati väga hoolikalt järgime. Et minu kogemuses ongi olukordi, kus meil viiakse ime ilusasse linna, ime ilusasse, no ma nii-öelda toon näite, no Dubrovnik, kõik olete kuulnud, ime ilus linn, üle 8 kuud aastas tohutu massturismi ja lägav. Seal on küll palju ka festivale, aga need festivalid on enne kõike suunatud turistile, mitte kohalikule. Ta on nii-öelda see meie Pärnu, kus ikka suveperioodil kohalik paneb sealt pagema. Eks ju. Kes seal pares ja kui turisti ei teeninda, see minema sealt läheb, sest see ei ole inimlik keskkond, see ei ole koht, kus koht loomiseks. Eks ju. Et ime ilus koht, ime ilusad lood, vaated, ajalugu, hästi hoitud, kõik on kena, aga kuidas sa saad rääkida loovast linnast, kui suurem osa aastast loovad inimesed seal pagevad? Et midagi on paigast ära. Siis on olukordi, kus on väga hea taristu, paistab, et hästi palju toimib. Mul juhtus selline näide 2016. aastal Valgevenes. No, täna võib-olla on see kõik nagu keeruline seal niguni, aga Valgevenes viidi meid suhteliselt Tšernobli lähedus, piirkonna lähedusse, selline 60-ndatel asutatud linna kui Svetlogorsk. Ime ilus linnakene, noh, ajaloost null, mitte midagi, ehitatud sellise elektrijaama toetava linnana. Ta on nagu Lasnamägi, see on 100 000 inimest, ta on nagu Lasnamägi, täpselt need saavad Lasnamäe majad, nagu meil, ainult ühe erinevusega. Lasnamägi, mis on pannud Nõmmele. Ehk et Lasnamäe majade vahel seal on siis ainult puud, männid, kõik on tohutult roheline. Põhimõtteliselt Lasnamägi on ehitatud metsa sisse. See on päris õudne ja õõvastav ja kummastav vaatepilt. Et tuleb inimene, tuleb oma sealt panelkast välja, ja korjab paraadna kõrvalt näiteks seeni. Noh, selline näide. Ja seal linnas oli, see linnapi oli tootud uhkama linna üle ja ta, seal oli galeri, seal oli muusikakool, seal oli kunstikool, seal oli Tom Kultuura, eks ju, kultuurimaja, see on kõik asjad, mis ühes linnas pead olema. Ja kõik oli tehtud, kõik oli tasuta linnainimestele. Inimesed olid, lapsed mängisid palalaikat ja kõik nagu toimis. Ja siis nad tahtsid küsida, et aga noh, et kas olete rahul või et noh, et kas me oleme loov linn, kas meie vastame siin, et meil on ju nii palju kõike, meil on inimesi, meil on need majad, meil on taristu, meil on võimalused, nad siin mängivad kõik. Aga mis probleem oli? Probleem oli selles, et selles linnas, ja noh, see tuleb ju väga selgelt, kuna tegemist oli Valgevenega, selles linnas ei olnud mitte ühtegi 100 000, mitte ainsatki eraalgatust. Sest asja polnud olemas. Eranditult kõik kultuuritegijad, kõik institutsioonid olid linna omad või riigi omad, kõik olid munitsipaaltöötajad. Ehk teiste sõnadega valik oli inimesel päris suur, aga kõik oli ette antud. Kõik oli, ehk siis kultuuri, loovust, toideti nagu supilusika või supilusikaga nagu sulle suus sisse. Ehk et tõepoolest palju võimalusi, aga seda, et see keskkond
toetaks inimeste kogukondade aktiviseerimist, et oleks tekiksid kogukonnad, kes ise tahaksid midagi teha, ise võtaksid initsiatiivi, ise hoolitseksid oma keskkonnas, seda polnud. Kõik oli nendest ära tehtud. Ma ei ole kindel, et me kutsuksime seda tingimata loovaks linnaks. Ja Võru on kindlasti selles mõttes väga hea näide, kuidas asjad toimivad päris hästi ja kellel on täna võimalus, Kristel tuleb ka siia rääkima liivaatest. Siin samas kõrval on tõesti imeline koht, et selline loovuse pesa, ütleme siis niimoodi, et mida sa võib-olla isegi, kui mina siia esimest korda sattusin, olime igates väga, väga üllatunud. See sõna, millega püütakse väga kirjeldada seda, mida ma püüdsin teile just rääkida, see sõna on siis nii-öelda loov miljöö, creative miljöö. Ja selle üle on väga palju räägitud, mis see on. Et see on rohkem kui lihtsalt loov linn, see on rohkem kui mingi maja, see on rohkem kui lihtsalt mingisugune strateegia. Et see on midagi sellist, mida väga palju öeldakse, et me ei suuda väga hästi kirjeldada, mis asi see loov miljöö siis on. Küll aga me tunneme seda, kui me seal oleme. See on midagi, mida, kus me tahame olla. Meeldivas, loovas, kultuurses miljöös, me tahame viibida, me tahame seal olla, me tahame seal elada. Charles Landry, kes on loova linna kontseptsiooni üks autoreid, ka Eestis käinud korduvalt ja võin teda kutsuda ka oma heaks sõbraks, tema on kirjutanud loova miljöö kohta siis nii, et loov miljöö on koht, kus on loodud vajalikud eeldused nii kõva kui ka pehme infrastruktuuri näol, mis toetab siis ideede ja uute lahenduste loomist ja levikut. Miljöö võib olla maja, tänav, piirkond, linn või regioon. Et see ei ole piiratud mingisuguse spetsiifilise nagu määratusega. Aga mis seal siis on see oluline? Oluline on just see, et see on kombinatsioon sellest kõvast infrast, ehk taristu, ruumid, seinad, tehnika, ja sellest pehmest, mis paneb selle taristu elama. Ja võt see kooslus nende kahe vahel on kriitilise tähtsusega, kui me tahame rääkida loovatest linnadest. Ja ta ütleb ka seda, et loova miljöö eelduseks on see, et selles keskkonnas tekiks avatud suhtlus, kommunikatsioon, interaktsioon, ehk et need elavad kogukonnad. Kui me siis selle järgi mõtleme, kuidas panna ühte linnasüdant või kuidas me paneme ühte vanalinna elama, siis see peab olema ruum, mis võimaldab, mitte nüüd ei võimalda, vaid mis kutsub inimesi oma vahel suhtlema, koos tegema, koos looma, koos arutama, koos katsetama. Mitte ei loo piiranguid selle tegemisel. See on väga põhimõtteline erinevus. Ja kui me vaatame üle maailma, mis toimub, siis tegelikult ega see vanalinnade osas väga positiivne seis ju ei ole. Just nimelt sellepärast, et kui on turism pandud kohaliku arengusenaariumi või strateegia prioriteediks, siis see tähendab, et enne kõike leiavad vanalinnades või linnasüdamates kohad väljapoole külalise teenindamiseks mõeldud teenused. See tähendab ka väga paljuski seda, et tavaliselt rendihinnad nendest linnasüdamates kasvavad. Eriti kui me mõtleme vanalinna peale, mis on kesksed, mis on näiteks kui on sinna investeeritud päris palju raha, siis tahab investor selle raha tagasi saada. See tähendab seda, et loovad inimesed väga sageli ei suuda seda raha maksta. Ehk nemad otsivad üha kaugemaid, üha mahajäätumaid kohti, mida siis kasutusele võtta. Ja nii tekib see nii-öelda Soho-efekt ehk gentrifikatsioon, et
loomeinimene otsib kuskil sellise mahajäetud koha, teeb seal, vuntsib üles, siis tulevad teised, leiavad selle atraktiivse, hinnad lähevad lakke, lõpuks on need kultuuriinimesed, need, kes ei jõua seal maksta, need lähevad sealt minema, leiavad järgmise koha, ehitavad üles ja nii see läheb. Ja linnade jaoks on see äärmiselt keeruline probleem. See on umbes nii nagu paluda valitsusel kuidagi ohjeldada majanduskasvu. No, et majandus kasvab liiga kiiresti ohjeldada. Väga raske töö. Et kui majandus kasvab, kuidas ma ohjeldan? Ehk et linna jaoks on see, et rendihinnad tõusevad tegelikult ju ka positiivne. Linn ei taha ju, et tal oleks selliseid mahajäetud piirkondi. Aga ta ka ei tahaks seda, et selline gentrifikatsioon omaks väga tõsist ja negatiivset mõju. Nii et loovmiljöö on üks nendest kontseptsioonidest, mida me kindlasti vajame. Nüüd selles meie valdkonnas muidugi nimi, keda, mis on äärmiselt vastuoluline, Richard Florida. Ehk et mina teen ka oma doktoritööd nendel samadel teemadel ja muidugi teadusmaailmas tema nime nagu väga nimetada ei tohiks, sest et see on äärmiselt tema see loova klassi loogika on selline hästi vaieldav. Aga miks ma ka julgesin ta siia täna panna on sellepärast, et ma arvan, et kuigi ta on sellise teadus- ja kultuurimaailmas võib-olla selline väga, väga kritiseeritud autor, siis ta on üle maailma võib-olla üks nendest, kes on teinud kõige rohkem ära poliitikute osas kogu sellise loomemajanduse, loovate linnade teadlikuse tõstmisel. Ehk ta on selline maailma superstaar ja kõik tahavad olla loovad. Kõik. Me mingi hetk ühes Euroopa projektis püüdsime kaardistada, et kui palju on loovaid linnasid. Ja kokku saime tolle hetkel, et üle 200 erineva loova millegi. Loov London, loov Edinburgh, loov England, loov Eesti, loov Tartumaa, loov Võru, loov Pärnu, loov. Ja kui niimoodi mõelda, et kui kõik on loovad, et mida siis see tegelikult tähendab. Aga mida ta ütleb? Ta räägib, ta terve rida põhimõtted, aga mida ma valisin täna siia teile välja, on see mõte, kui me nüüd vaatame korraks, ei räägi Tallinnast ja Tallinna vanalinnast, vaid räägime just väiksematest kohtadest, et küsimus, et milline on väiksemate kohtade, keskustest kaugemal asuvate kohtade võimalus. Sest loomemajandusel on üks selline suur globaalne omadus ja see on see, et loomemajandusel on komme globaalselt koguneda keskustesse. See ei ole mitte mingi Eesti probleem, see on üle maailma. Et loomemajandus oma mahtude inimeste poolest enne kõike koondub keskustesse. Näiteks, kui me vaatasime muusika Tallinnast, just Tallinn sai 1. jaanuarist UNESCO muusikalinnaks, seal tehti muusikaelu kaardistus ja kui me nüüd hinnanguliselt, me täpselt seda andmeid veel ei teadnud, aga hinnanguliselt umbes 80% kogu muusika mahtudest. Muusika elu, ettevõtetest, töötajatest, käivetest, umbes 75-80% on Tallinnas. Tallinnas ei ela 80% ei inimestest ega ka muusikatarbijatest. Aga see on loomemajanduse selline omadus, et ta koondub. Ja siis võiks ju tekida küsimus, et aga mis siis üldse väikses kohal, mis võimalus meil on? Et siit lähevad kõik noored ja minema ja kristlims asja sa siin üldse teed, eks? Mis sul maja täis rahvast, kas nad ei ole veel leidnud nagu kohta Tartus või Tallinnas? Ja tegelikult on näha, et see suund niimoodi metropolidesse, suurlinnadesse, keskustesse jõuda ei ole ainult ühesuunaline ja see on muutunud. Väiksemad kohad on saanud üha populaarsemaks ja ma räägin ka veel enne koronaaega. Koronaaeg tõi selle veel eriti esile ja kui me vaatame tegelikult, millise 10 aasta, selle 2 aastaga on kogu see kaugtöö ja selline veebipõhiste lahenduste kasutamine oma tööorganiseerimisel ikkagi hüppanud väga suure sammu edasi. See omakorda loob võimalusi väiksematele kohtadele. Juba Richard Florida ütles selle kohta, et mis teeb nagu väiksed kohad eriti atraktiivseks
loominguliste keskustena, on just nimelt see, et loomingulised inimesed, see on võib-olla vale sõnastus, et nad ei väärtusta traditsioonilisi väärtusi. Kindlasti väärtustavad ka. Lõpuks ka loovinimene tahab spaasse ja tahab minna kinno, tahab minna lemmikloomapoodi ja tahab minna pediküüri või maniküüri. Ka tahab, ka. Aga loovad inimesed väärtustavad rohkem kui neid nii-öelda baasväärtused, kus on mu kaubanduskeskus kõige lähem ja kus ma saan oma sellised nii-öelda meelelahutus või sportimisvõimalused, et nende jaoks on olulisem see kvaliteetse elukeskkonna küsimus. Kvaliteetne elukeskkond. Mida siis Richard Ford ütleb? Autentsed elamused ja üle kõige võimalus identifitseerida end loovate inimestena. Ehk koht, kus ma saan olla see, kes ma olen, teha oma asja, keskkond, mis mind toetab. Ja see oli nii oluline tema jaoks, et kui rääkida Richard Floridas, siis kõik teavad tema kuulsat 3D-mudelit. Küsimus, et mis teeb kohast loova koha või loova linna, ta ütles, et 3D-d, et need on need, mis on eeldused, kui ta selle oma raamatuga kõigepealt kirjutas. Ja need 3D-d olid siis talendid, ehk et loovatel inimestel on komme meelitada ligi loovad inimesi. Seal, kus on talendid, sinna tuleb juurde. See on kogu see loovate klastrite ja linnakute ja aparaaditehaste ja telliskivide fenomen üle maailma. Teiseks on tehnoloogia. See tehnoloogiline baas ja võimalus tegelikult ükskõik kust oma loomingut luua on kriitilise tähtsusega. Ja kolmas on tolerantsus. 3D-d. Ja? Talendid, tehnoloogia ja tolerantsus. Kui me on koht, kus inimesed tunne ennast turvaliselt, kui teistmoodi olekut vaadatakse negatiivselt, siis loomulikult ei ole see koht, kus inimesed tahavad tulla, luua, olla, kastist välja mõelda. Aga hiljem ta Richard Florida täiendas oma seda kuulsat 3D-mudelit. Ja ta lõi selle 4. tee sinna. Hiljem. Isegi sellisel mehel nagu Richard Floridal võttis aega, et sinna nii jõuda. Ja see 4. tee ei ole midagi muud, kui ta nimetab inglise keeles territorial asset. Ehk teiste sõnadega selle kohast tulenev nagu potentsiaal. Ehk et ei piisa ainult sellest, et olla loov, et sul on inimesed ja et sul on tehnoloogia, et sul on tolerantsuseks selline soode keskkond, vaid sa peab see koht ise mängib väga olulist rolli. Ja sellepärast me siin oleme. Mõni mõttes ja mul on veel mõned minutid, et tehti üks uuring Euroopa Liidus aastaid tagasi ja küsiti, et kui loome majandusel või loomingul või on komme koonduda keskustesse, mis siis on väikeste kohtade eelised? Kas üldse on? Ja see uuring jõudis siis põhimõtteliselt selle tulemused on, absoluutselt on. Loomeinimestel on huvi tulla väiksematesse kohtadesse, eriti kui on tagatud head ühendused keskustega, kas siis veebiühendused, füüsilised ühendused, ja no mis Võrul viga on? Võru, vaatad kaarti kõigepealt, mõtled küll, et hirmus kaugel, eks ju. Ma käin siin lihtsalt 7 korda viimase 6 kuu jooksul, et ma tean täpselt, kui mitu kilomeetrit. Ja muidugi, nagu ikka, on siit ja täpselt. Esiteks, millest kaugel ja alati on ju ka muidugi niimoodi, et siit, et kuidagi Tallinnas siia on pikem maa kui siit Tallinnasse. No me teame kõike seda. Kui Tallinnas kunagi loodi loominkubaatorit ja see otsustati teha Niine tänavale ja sinna pandi raha ja ehitati, seal kõik loomeinimesed olid selle koha heaks kiitnud ja napilt enne selle valmimist läks ehitaja pankrotti. Ja see projekt kukkus läbi seal Niine tänaval. Ja oli küsimus, mis nüüd teha? Siis kiiruga otsiti uus koht, käidi mööda linna ja leiti Baltika kvartal. See, kus täna veerennis, see, kus täna ongi see loome inkubaator.
Ja seal sai kiiresti teha, ruumid olid olemas, omanik oli valmis investeerima, tehti kiiresti ümber. Ja 75% sellest seltskonnast loome inimestest, kes olid juba annud nõusoleku minna Niine tänavale, 75% loobusid sellest uuest kohast. Ütlesid, meie ei ole nõus. Aga küsimus, miks? Aga miks ta sinna nõus ei ole? See on kaugel. Ootad, aga tegelikult, kui sa paned nagu Tallinna keskpunkti, siis on lähemal kui Niine tänav. Et mis mõttes kaugel? Selgus lihtsalt intervjuudest, et on need mentaalsed barjäärid. Et see mentaalne kaugus võib olla palju suurem. Ehk et mentaalseks barjääriks oli Liivalaia tänav. See asub teisel pool Liivalaia tänavat. Mis asub teisel pool Liivalaia tänavat? Seda pole olemas, see on mingi tühär maa, meie sinna ei lähe. Kuigi füüsiliselt oli see lihtsam ja nii edasi. Nii et see tõepoolest on tegelikult mentaalne. Aga kui siis küsite, et mida või tehti uuring, et mida siis inimesed otsivad? Mis on see, mida nendel väikestel kohtadel on anda, siis need vastused olid, et esiteks looduslikud hüved, aga ütleme, võib-olla eesti keeles on see natuke keerun, et see keskkondlikud hüved, siis võtme laiemalt, et seal ei ole mitte ainult see rohelus, puhas sõhk ja mets ja terviseraad, aga siin on ka see ehitatud keskkond. See, et sa ei ole ainult asfalt ja parkimisplatsid ja pilvelõhkujad ja et kogu see elukeskkond, tervikuna ehitatud keskkond on äärmiselt oluline, nii nagu ka looduskeskkond. Kindlasti kultuurilised hüved, kohad, kus toimub mingit tegevust, kohad, kus sa saad lapsed panna muusikaringi või muusikakooli, kohad, kus sul on võimalus nii osaleda tegijana kui ka ise ka loojana. Hästi oluline on sümboolsed hüved, see on midagi, mida väikestel kohtadel on niivõrd palju anda. Näiteks Võrusugusel linnal, sotsiaalne kapital, turvalisus, tunned oma naabrit, kogukonna tunnetuseks, ju, võid jätta ukse ette võtme. No kogu see jutt, et me, kes me oleme suurtes linnades, me tegelikult, noh, see on mitte nostalgiat oli kunagi nii, aga see on midagi, mida suurtes linnades ei ole ja ei saagi olema. Ja kindlasti ei tasu unustada, et lõpuks on ka avalikud hüved, mis tähendab, et me võime luua imelise keskkonna, meil on imeline vanalin ja meil on imelised protsessid kõik käimas ja palju loovaid inimesi. Aga päeva lõpuks need inimesed lõpuks peavad saama süüa, peavad oma pangaasjad saama lahendatud, peavad oma hambad saama korda, lapsed kooli, töö peab olema, ehk et see majand, sotsiaalmajanduslik areng peab olema kooskõlas, et see ei saa päris, et seda ei saa kuidagi vaadata eraldi. Ja kui me, noh, hästi loogiline mõte, nagu ma mainisin enne, on ju kohe see, et aga siis on ju nii, et me kasutame oma potentsiaali, noh, kui meil on vanalin, meil on midagi, mida näidata, midagi, mis eristub, kasutame ära müügi argumentina. Angelika siin vastutab terve maakonna turismiarenduse eest loogiline. Sul on imeline vanalin, sul on imeline keskvälja, loomulikult see on müügi argument. Ja nüüd lihtsalt oluline on see, et noh, turism, kultuuriturism, nagu te teate, moodustab ligikaudu 40% kogu turismist ja siin on selles mõttes Eestis läinud hästi, et kui veel 20 ja 15 ja 10 aastat tagasi, kui ma omal ajal ministeriumis olin, eks ju, kui meie lauale tuli riiklik turismistrateegia 160 lehekülge ja seal ei olnud mitte ühtegi sõna kultuur, ei räägitud, sest asjad on olemas, oli eraldi peatükk, ma olen seda alati rääkinud, oli eraldi peatükk WC-dest. See eraldi peatükk, no et kuidas ei ilusad puhtad WC-d ja avalikud peldikud igal pool, aga ei olnud sõna kagi. Ma küsisin, saatsime majandusministeriumile küsimuse, vabandust, aga kas ühe sõnaga kuskil mainite, miks üle maailma inimesed meie kaunid WC-sid peaksid tulema nautima, et no et äkki üks põhjus. Siis nüüd on ikkagi asjad muutunud. Just on vastu võetud uus riiklik turismistrateegia, mis baseerub kolmele peamisele sambale. Kolm prioriteeti. Kultuuriturism, loodusturism ja toiduturism. Ja kui sa neid tegelikult vaatad, nad on no, tegelikult üks ja sama asi või tegelikult väga seotud üks teisega. Ja hetkel siis ka luuakse kultuuriturismile täiesti oma ette tegevuskava. Nii et kultuuriturism on juba täna palju olulisem. Aga see mõte kohalikele, kui me siin ka, miks me kogu seda loovvõruma programmi teeme või loovtartumad, on see kaasaegne arusaam kultuuriturismist, et inimestel on nagu neli soovi. Kui inimene tuleb kuskile, saab millestki osa, tal on neli soovi.
ja üks selline terviklik, jätkusuutlik turismikogemus suudab pakkuda neid nelja. Ja esimene, millest me alustame, inimestel on soov midagi õppida, ehk midagi teada saada. See on see, kus ta loeb, läheb muuseumisse, vaatab, saab targemaks. Ja? Teine oluline asi on midagi kogeda. Inimesed tahavad olla milleski, saada mingisuguse elamuse. Ja? See on see, kus nad lähevad, istuvad ja kuulevad imelist muusikat või on teatrietendustel või vaatavad kaunist päikese loojangut imelise vaatega. Eks ju? Need on sellised elamused, mille me kaasa võtame. Aga see on veel lihtne, need on arusaadav. Nende kahe omadus on, nad on suhteliselt passiivsed. See on see, et sa ei pea ise mitte midagi tegema. See antakse sulle ette. Kolmas asi, mida inimesed soovivad, on milleski osaleda. Ise käed külge. Vot see on see koht, kus me liigume nii-öelda loomemajandus või elamusturismi kategooriasse. Experiential tourism. Mis tähendab siis seda, et inimene oma selle tervikkogemusel ei taha ainult olla pealt vaata, istuda ja kuulata. Ta tahab ka ise teha. Ehk et kõik need sajad tuhanded keraamikakojad, mis üle maailma tekivad, et inimesed saavad ise käed külge panna, ise sinna savi külge ja võtta lõpuks selle kruusi veel kaasa ka, noh, mis saaks olla parem tunne. Ja lõpuks ei tasu unustada, et ka inimesed peavad saama oma peamised vajadused rahuldada. Et jah, ma võin kogeda, õppida, kogeda ja osaleda, aga lõpuks ma pean istuda saama, ma pean toaletis saama käima, tahan süüa ja see on ka osa sellest kogemusest. Et see näiteks toit on hästi oluline siin. Kuna mu aeg on läbi, siis mul ongi põhimõtteliselt, soovin veel näidata ühte slaidi, ma panin kokku ka, et kuus mõtet, et mis siis, millised on siis need elavad vanalinnad või elavad linnasüdamed. Mis see siis kokku võttes kogu seda juttu pannes on? Esiteks, need on kohad, mis on avatud, mitte suletud. Ja mõelge selle, see on väga põhimõtteline erinevus, on sellest rääkinud. Näiteks see on suur erinevus, kui võrrelda, olen töötanud Vormsi saarel ja Setomaal. Kui minna Setomaa või Kihnu või Setomaa, siis no, põhimõtteliselt see on, kui sa sinna lähed, siis kõik kutsub sind. Põhimõtteliselt sul on raske nagu mitte kuskil peatus teha, mitte sisse minna, sest kõik on avatud. Vahel võib-olla tüütuseni ja kindlasti kohalike jaoks ka, aga see on avatud, sa oled teretulnud. Kui minna Vormsile, kui ma esimest korda Vormsile, ma olen seal aastaid töötanud, imeline saar, mul oli tund aega enne esimest koosolekut, autoga olime, saame teha terve saare peal, olete Vormsil käinud, olete, ja imeline saar, ilus aeg, suve aeg, tegime siis kogu saarele, kogu selle kaheksa peale, mitte miski ei kutsunud siit mitte kuskile sisse. Mitte midagi, mitte ükski värav pole avatud, mitte ükski silt tule, siin on kohvi, siin on värsked saiad, siin on räim, siin on, mitte miski. Üks pood keset seda saart, eks ju, Eesti kõige kallim pood, hullo pood. Ja küsime, aga miks nii on? Miks sa tunned ennast nagu võõrkeha siin? Ja asi oli väga lihtne. Nimelt selle saarel elab, eks ju, aastaringselt 150 elanikku. Noh, 400 registreerunud, aga mis see tähendab? See tähendab, et suveperioodiks tuleb sinna veel teist sama palju või isegi kaks korda rohkem juurde suvitajad. Noh, või inimesed, kes tulevad sinna suvel, kuni 1000 inimest võib seal olla. Nad tulevad ära müra eest. Nad tulevad puhkama. Viimane asi, mida nad saarele tulles teha tahavad, on avada ennast. Ja? Aga see on Vormsi mure. Kui me Võru peale mõtleme või vanalind, siis ma just mõtlen täpselt samamoodi, et kui palju sa oled, kui mina käin, kui ma käin Tallinna vanalinnas, siis no ei kutsu. Seda viibimist, olemist. Ainuke asjad, mis seal kutsuvad, on tõesti muuseumid. Lähed tervisemuuseumisse või lähed Paksu Margareetasse või... Aga need on kõik selles kategoorias, et ma saan midagi teada. Teine, need on inimesed, mis meelitavad inimesi, mitte ei peleta neid eemale. Väga oluline. Kolmandaks, need on kohad, mis loovad võimalusi, mitte täiendavaid piiranguid.
See on see koht, näiteks Võru on selles mõttes päris hea näide Eestis. See on see, mida Charles Landry ütleb, et Eesti maailmas on vaja loovat bürokraatiat. Loov linn eeldab loovat bürokraatiat. Inimesi, kes mõtlevad oma kogukonnaga koos, mõtlevad, kuidas saab, mitte kogu aeg ei mõtle, kuidas ei saa. Eriti, kui me räägime vanalinnast. Seal võib olla kümneid asju, mida ei tohi teha. Kõik, mis võib ära rikkuda, igaks juhuks mitte teha. Ja kui meil on kogu aeg piirangute kontekst, siis seal ei saa loovus tegelikult areneda. Nüüd ma ütlen midagi, mida täiesti isenesest mõistetav teile siin kindlasti, et pärand on ikkagi kaitstud läbi kasutuse, tal on otstarve, seal toimub midagi, seal on inimesed, kes sellest hoolitsevad, et lihtsalt nii-öelda konserveerida, panna vitriin ümber ja vaadata kaugelt, et see ei ole loova linna seisukohalt just teadmise ja strateegia. Kindlasti see, et pärand ja innovatsioon oleksid tasakaalus, et kohad, kus toimub mõlemat, kohad mitte ainult, mis keskenduvad oma ajaloole, pärandile ja traditsioonidele või ainult, mis on küsimus innovatsioonis ja uuenduslikkuses, vaid kus need kaks asja on osatud väga kenasti kokku siduda. Ja lõpuks väga hea lihtsalt viis, nagu ma ka alustasin, et kui sa arendad oma linna, oma regiooni, oma piirkonda nii, et see peab olema enne kõike huvitav oma enda inimestele. Kui ta on oma inimestele huvitav, siis on ta huvitav ka teistele. Aga kui ta pole endalegi huvitav, siis sa tegelikult lood sellise keskkonna nagu võõrkeha, mis tegelikult pikaajaliselt toimima ei hakka. Võt, siin ma tõmban joone. See oli siis loodetavasti selline tänase päeva raamistus. Ja siit on hea edasi minna siis meie Norra partneritega. Et Vignir Helgason, kes on Norra kultuuripärandi ametist, räägib meile siis sellest, kuidas Norra kogemus selliste kultuuripärandi keskkondade arendamisel seoses siis ka jätkusuutliku kestliku arenguga on tegelikult olnud ka Eestile ju aastaid väga suureks eeskujuks. So, Vignir, the floor is yours. Yes, I will do the talk and then Annette will join us for the discussion afterwards or questions. So, yes, can you help me with the, thank you. Yes, thank you. Yes. Today's presentation, I have split it in different sections. I will begin to tell you a bit more about the directorate and how we work with city and place development. I will also describe like how we describe culture and environment, which is quite interesting. We have had a bit of a change there. And also how we see cultural heritage environments as a resource in many ways. I will then discuss how to maintain and strengthen those resources and how to develop knowledge and manage cultural heritage environments in a sustainable way, at least, yeah, which will provide a background for questions or talk afterwards. Riksantikvaren, the Norwegian Directorate for Cultural Heritage, is a part of, or is an advisory and executive body for the Ministry of Climate and Environment, which is different than from the Estonian Heritage Board, which is under the culture. So we are very much involved in planning decisions and an environmental discussion. The Directorate is a primary authority regarding cultural heritage and is responsible for both implementing the national cultural heritage policy and also contributing to developing new policies. Me and Annette, we are working within the section for planning and environment and are part of a bigger department of planning, heritage and archaeology or like a societal department, so we deal with a lot of questions.
Yeah, me, myself and Annette, we are both architects. I took an executive master in architectural heritage, which overlaps with urbanism, which also explains why I ended up at the directorate and working with those types of issues. We at the Cultural Heritage Directorate in Norway, we work on a state level. Like the administration consists of counties and municipalities as well, and we all have like different roles. We at Riksantikvaren, we implement policies, develop strategies, and contribute to knowledge, both building and sharing knowledge through both networks on the different levels of government. And the counties have a different role. And there was a recent change in 2020 where the counties took over a lot of the casework. So we are very much kind of defining maybe and redefining the role of the directorate and working more strategically than we have before. The counties, they implement the strategies. They do a lot of the casework and guide the municipalities. The municipalities are responsible as a planning authority. They're responsible for preservation, use and sustainable development of cultural monuments and cultural environments through planning and building processes. So it's very much, as I've understood, a bit different from how you do it in Estonia. So the heritage board here is very much more involved in the casework, whilst we, at least on the planning, are a bit further away, but we still have listed objects of national value that Riksantikvaren is involved in, but they're getting fewer and fewer. We manage cultural heritage environments in different ways, and it has to do with which laws they are linked to. So we have all in all like 12 listed cultural heritage environments under the Cultural Heritage Act of 1978. But then we have over 220 areas that are listed as cultural heritage environments of national interest, which are a part of what we call NB registry. And they are kind of linked to an official letter called T2016. And it's an official letter to both the regional and local planning authorities regarding the possibility for both the directorate and counties to object to planning and building work being done locally and regionally. But there are a lot more cultural heritage environments in Norway, and a lot of them are parts of either local or regional plans. So we are very much focused on building knowledge and supporting the municipalities also to do their own mapping of their own history. In addition to this, we have some World Heritage Sites and also landscapes of national interest. So we very much working on different levels, and we will also add more cultural heritage environments that are outside of the cities, bigger cities and towns. These NB registry focuses on the biggest cities and towns, but we will come back to that maybe at another time. We have been working with city and place development at Riksantikvaren in many ways. As I mentioned, the NB registry is at the core, or like as a result from this focus over time. But then linked to this strategic planning and management of these environments, we have our own strategy. The Directorate Strategy and Policy for Management of Urban Heritage. It came out originally in 2017, but we revised it last year. Now it has kind of more like a soft city focus. It deals much more with the focus on social sustainability, which I will talk a bit more about, what we mean with that, but also, of course, the environmental dimension, which is very much on the agenda in Norway, as in other European countries. But I believe Lina will be talking more about that dimension. We are working cross-sectorally with other ministries and directorates, and also like a national
Architecture and Design Institute through what we call Forum for Stadsutvikling or Forum for Place Development. And this kind of collaboration has been ongoing since maybe the late 90s or beginning of the 2000s, very much linked to kind of work with place identity and local identity, which is also at the core of the strategy. We, as I mentioned, support the municipalities and the counties in the work of making cultural heritage plans. There are 53% of the local municipalities that have a plan, but over 90% are in the process of making one. I can mention that in Norway there are over 300 municipalities and 11 counties, I believe. 356 municipalities and 11 counties. So just to give you a bit of an idea of how big this work is. We collaborate, of course, through the EES projects, like this one in Estonia, and have been doing so for a very long time. And we also have a program called Value Creation Program within the field of cultural heritage, which doesn't necessarily deal so much with the preservation of the singular objects, but more with the processes, participation processes, knowledge sharing, workshops, just to name a few examples. And what is a cultural environment? We define it as a background of the Cultural Heritage Act of 1978, as an area where a monument or site forms part of a larger entity or context, and it can include both built and natural elements. And the natural aspects are very much a focus now in also our city and place development work. But now recently, it also is being used, and after the ministry's by the minister's request, as a collective term for cultural monuments, sites, and landscapes. So we are very much using it to describe the whole field. And the reason for that is that we want to explain kind of how much the cultural heritage contributes in the bigger context of things. And as the picture shows, the link between nature, culture, and heritage is kind of it's easier to kind of define the cultural heritage environment in, for example, farming landscapes than it is in the biggest cities. But we have tools for that. This dive method, which has been used, I believe, in Estonia, it has been translated to English. It came as a part of a process, a collaboration between the Norwegian directorate and the Swedish Directorate of Cultural Heritage. And it's used as a participatory method, and it's used for mapping values and defining cultural heritage environments. As I mentioned, in many ways, are very much focused on this because this is the kind of the key to kind of both understanding values, sharing knowledge, building knowledge. But it can also be done in many ways where the knowledge isn't there. We also have like what you call an impact assessment method for both climate and environment, which is used in many planning processes, especially bigger kind of infrastructure projects. So we have like methods to find cultural heritage environments also through those methods where that existing knowledge isn't there, but existing knowledge is also can be found in what we call Askeladden, a database for cultural heritage management, which includes both objects, landscapes, and environments. As I mentioned. But in which way do we see cultural heritage environments as a resource? As I mentioned, we have like a new, what we call white paper with goals for Norway's cultural environment policy made by the Ministry of Environment. There, historical cities are seen as a part of sustainable development. And what do we mean with sustainable development? It's like a development that both kind of applies to like economic, environment, and social dimensions.
And they contribute very much to what we call livable cities and places, as Ragnar was also mentioning, like it has to do with attractive cities as well, cities that you want to live in, or the cities that you thrive in, basically, want to visit or run your business in. And the reason why we chose, or why the ministry chose livability as like a kind of main goal is it is very much with personal experiences and as a very like a humanistic focus. But this resource, concept of resource, cultural heritage as a resource, derives from the Council of Europe Landscape Convention, where nature and culture is kind of very much apparent in landscape. And landscape is not only nature, as you said, it is a mix of both. And city landscapes is a very much a concept there, and the everyday landscape that has to do with the livability concept. Yeah, and the quality and diversity of European landscapes are a shared resource, and it's important to collaborate in protecting, managing, and developing. And that includes both professional and inhabitants. That's why we have this very much the participatory focus in planning. Yeah, as Ragnar was also mentioning, the socio-economic dimension of this is very much important to focus on, both on local, regional, national level, and even globally. The socio-cultural dimension has to do with your human interaction and experiences linked to built and national environment, and that is related to concepts such as place quality, belonging, livability, and place identity. And these are concepts that we discuss in our strategy. When it comes to the environmental and climate dimension, it relates to concepts such as circular economy and reuse, which is also something that we describe in our strategy. To name an example of how we have mapped kind of value of cultural heritage, there was a report in 2017 in Norway, which looked at the places of Henningsvær, Røros, Oslo, and Gamlebyen in Fredrikstad. Some have been visited Norway in this project, and we went to Fredrikstad and Oslo. This report, some of the key findings, they are linked to the cultural monuments and cultural environments are attracting visitors from both home and abroad. The visitors, the effects of this is that the visitors buy various goods and services and contribute to the value creation and employment in different industries. And the willingness to pay is to pay more for real estate within or in close proximity to those cultural heritage environments. So it's kind of interesting to see, like if you invest in the cultural heritage monuments and environments, it will have a greater, much greater effect than you maybe originally believe. This is a European study, Cultural Heritage Counts for Europe, which many of you might know a bit about. It's from 2015, which also comes to some of the same conclusions. But it's a good source to know about, since it looks at it in a much greater context. Yeah, and it just addresses the cultural heritage as a key component and contributor to attractiveness of Europe's regions, cities, towns, and rural areas. And here we are very much on the global or European or global level even. And here they add like a cultural dimension to the sustainable development, they make like almost a flower where kind of you understand that these concepts kind of overlap, and sense of place is very much both a social, cultural, and environmental concept. In Norway, there have been kind of before you have seen maybe heritage preservation and development as two opposites. The case of Gamlebyen in Fredrikstad, there's something happening, there's a change of the views, since there is an anonymous politically, there's a common agreement that
how to kind of both preserve and develop the old town of Fredrikstad. I think it has a lot to do with kind of this sense of place or sense of identity that everybody are agreeing on, that the cultural heritage environment is at the core of. This is an ongoing process, and it will be interesting to follow. But they're kind of focusing, as you are here in, the, in many of the projects in this participation here, to revitalize the old town and make new functions. The social dimension is also connected to the theme of walkability. Walkability and livability, they are kind of linked as concepts. Social activity is linked to walking, according to Helge Hyltes. And it has to do with some of the sensory experiences. They generate emotions that influence whether we choose to stay in a place or not, and the willingness to walk from A to B. And mobility by foot generates vibrant urban spaces with many potential arenas for social interaction. So we see that the cultural heritage environments has a lot of those qualities that kind of make you want to walk, especially if you are aware of them, and with good management, it kind of creates this walkable city or townscape. Much of the existing environment was built before the car was invented, even though we see cars in our streets, and often have this depth of time and history, layers of history. But we see now in Oslo, like Oslo, we can see that as both of a success history and also the opposite. In the central Oslo, we have over the past 10 years made very active kind of decisions of making it more walkable. In the city center, we have closed streets to make them more pedestrian friendly, and eliminated a lot of the parking. So you will have to park in close proximity to the city center, but focus of collective transport as well. But in the outer areas, and I will come back to that, in transformation areas, we maybe see that they are not that walkable, and that has maybe something to do with the sensory experiences, that they are very much built in the same time, have higher dimensions, and they're like kind of not seen as very humanly friendly. So I'll get back to that in a moment. But the last dimension, a resource dimension, as I call it, is a climate resource or environmental resource. And we have our own climate strategy in Norway for cultural heritage, which is both linked to kind of, there are two concepts kind of, or two strategies. One is to explain how the cultural heritage protection or preservation can contribute to a lesser carbon footprint, and also how we can adapt to a changing climate. That's the other kind of strategy. But we see there is very much a need for comprehensive and targeted management practice for cultural environments in order to go through this green shift that we are forced to focus. But yeah, I can mention that this is a lot of the knowledge in this for the strategy is linked to the report from 2020, which one of the key findings is that renovating buildings can affect the environment half as much as demolishing and building new. But of course, it's linked to the type of the building, of course. Yeah, and now how to maintain and strengthen resources related to cultural heritage environments. I will name some examples. Here I found like a diagram which shows that kind of management of cultural environments has to do with balancing both continuity, integrity, and change. Integrity has to do with like how we build our places, how they, of course, the sensory experience that I talked about, and all of this kind of has to do with that.
So it has the integrity. We talk about that. It's both the visual, structural, and functional. So it's kind of linked to the best practice of how you develop World Heritage sites. So it's based on the UNESCO recommendation. So this is something that we have incorporated in our own strategy and in our own approach. Yeah, and we can say like why do we preserve cultural heritage environments? It's because of the knowledge that they include, the experiences that that we can have with them, and also the opportunities of use they give us both now and in the future. So this is kind of linked to how we kind of this is like a three values of how value dimensions in our cultural heritage management policy. But in transformation processes, we see in Oslo, as I mentioned previously, that in some areas there have been a lot of demolishing and a lot of new builds, which kind of makes that a lot of the cultural heritage that is left, they're often just objects. The environments are gone, but the preserved monuments are now experienced as a misplaced element in a new context. And in some cases, we don't perceive it as a very livable areas. So that's the kind of one of the extremes. But in some cases that we have been have object to planning proposals, like the below photo shows. It's an example in Kristiansand. The above one is from Stathelle. It's in the south. In Stathelle, you have like this kind of modernistic shopping center dominating the experience of the city. It kind of emptied the town of functions. You probably know some similar examples. I don't know, at least this is a common problem in Norway. But in Kristiansand, we managed to, instead of demolishing the historical center, we managed to kind of adapt to the situation. And in some cases, the facade is only the only element preserved, but in other cases, there are whole buildings. But behind there's like a very, very big shopping center. And there we have then preserved the experiential values of the cultural environment, and we believe also a part of the attractivity of the place. Another example, we have a local heritage officer in the town of Bergen in the west coast of Norway. They needed new offices, so they decided to take over a building that had been decaying over 30 years. So just to kind of live as you preach, an example of that. And this is an example where they both reused the building and they extended with a kind of adapted architecture. That kind of, you see that it's new, but it still kind of feels right for the place because it has something to do with dimensions and the color of the building. So, and this is an example of maybe an urban regeneration rather than urban renewal, as we saw before, where the transformation process is just demolishes all the buildings instead of reusing them. The Aker River in Oslo is also an example of urban regeneration, and a lot of reuse along the river. We have the architecture school, we have the, also some other creative industries, art school, also student silos that used to be like, you used to have corn in those silos before. So you kind of see a lot of the industrial history is preserved, but at the same time also the nature. And that is kind of, thanks to this continuity, integrity, and the change has been managed in such a way. But we still see that the limits of the development are still being tested. So in some cases we are also involved and object to planning proposals in order to maintain the kind of the wholeness of the river. And the Aker River is one of those sites of national interests that I mentioned previously. I just wanted to also mention an example that I
I find quite interesting, and it's in France, in Île de Nantes. It's kind of the opposite of the industrial heritage transformation that you saw previously, because here you almost preserve everything, even though you haven't determined the use. The landscape architect that was involved in this project decided and got others to approve that you even renovated structures before you chose the use for them. But the use came because it was seen as very attractive development. And similar ideas you see also in Denmark in the industrial kind of island called Refsaløen, where they hosted Eurovision. They have used those industrial structures for temporary use, also for food courts, and they want kind of this use to come organically and involve the local stakeholders and the citizens in determining the use over time. Here's another example from Norway. It's an example of maybe circular economy, even though we haven't used that term necessarily over time, but the processes and the culture that has kind of grown there is something that you can describe as circular. It's both a listed protected cultural environment and an environment of national interest. It shows how you can manage cultural heritage environments through both cooperation, also between residents, municipalities, and craftsmen. So you share a lot of knowledge on the building, how you build and maintain your property. The municipality provides also the community with materials and a tool bank. So you don't have to have your own tools. You can actually lend them from the municipality. And this knowledge sharing is very much, maybe the key success factor for how this environment has been maintained. But in the little island that you see on the bottom, it is actually new architecture, but it's adapted in style, in form, style, material, and colors. And it kind of supports the experiential value of the cultural environment and supports the core values. And this is very much an example of the concept that I mentioned earlier about how you manage both the continuity with the new built integrity of the original environment and you balance the change and leave room for development, but within certain limits. And this also links to kind of how we see sustainable development and how we develop both knowledge and management. It links to the core principle of sustainable development is how it's understood is that it's a development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. We have those 17 sustainability goals, development goals that you probably all are aware of. But I believe in that we must not forget the three dimensions: economy, climate, environment, and social, because it is all about balancing the ones. Like you have to kind of you can't only focus on the economical part or only the environmental part because it can. If you only focus on the environmental part, often the results we see in Norway in greenwashing, and maybe gentrification, like big issues when it comes to the social dimension, and also in the economic. If you only make a decision based on the economical dimension, it can affect the other dimensions also negatively. You can get a bit lost in the different goals if you don't have this in the background, in the back of your heads. So this kind of culminates in why we wrote and revised the strategy of management of Norwegian urban heritage. It is kind of to address some of those big issues
and try to establish a common ground, kind of a common knowledge about the impact of cultural environment and the basis for collaboration between both different sectors and levels of government, between the private and the public. It will be a good tool and guidance for sustainable development is to be used both in planning, managing and building processes. So it kind of lists several goals and recommendations, and it also to signalize what type of, how we would evaluate building proposals or planning proposals, the cultural heritage management. And it is free will for the counties to use, but most of them use it in their work, also the local heritage offices in the municipalities. So it's already much in use. And some of us, we visited Drøbak, where we saw an example of how this strategy is implemented in a site of national interest. But it emphasizes principles such as reuse and place adaption. And that is because we believe that these two core principles are maybe the most important ones. And they will kind of support sustainable development. But it also, all of this links to like that we have a shared responsibility for culture environments. It's a common good, it's a common resource, and we can all do some work and contribute to sustainable management and development of these. That's also why the Directorate has its own volunteering strategy. It's working with a lot of voluntary organizations and trying to support them in their work and put that also on the agenda nationally. And then there are several ways for private owners of cultural heritage objects and environments also to apply for grants. We have our own identity entity, which is called the Kulturminnefondet, or Cultural Heritage Fund, which also supports local initiatives financially. And that's also parts of why this works. Now we are kind of closing in on summarizing it all up. Livable, sustainable towns. They utilize the built environment as a resource for sustainable development through adaptive reuse and rehabilitation. And at the same time, focus on building identity kind of over time. As a preservation is used as a tool to develop local character and identity. And the results are, as we see it, attractive and livable cities and places, both for citizens, businesses and visitors. And meets the needs for present without compromising the needs for future generations. And working towards sustainable development puts human needs in focus. And the cooperation, as I mentioned, and participation is key to raise both awareness and capacity to strengthen the sustainable development. So we are probably have loads of time left. There might be some questions. Yes? And yeah, Anette will join me in case there's any. Yes, thank you. Yeah, mail on. Yes, we have around 10 minutes before lunch, so let's take a seat. We have a chance to ask questions here in the room, also through the live stream. Yes. If you have any question that you want to pop up right now, that's your chance. But if not, I will just give you a second. Yes. Thank you, Vigner, and also Anette, thank you for joining. You were talking about this balance, when you look at different cultures, resource, environmentally, economically, in terms of heritage, but also you talked about this integrity, continuity, and change. I want to start by asking about this kind of managing these different expectations, but also conflicts. Because we know that balancing looks very simple,
as a principle, but in practice might be very difficult to achieve. You have conflicting interests. Yes. So how have you, and we know that Norway is one of the good examples in doing this, how do you manage the process of finding this fine balance? Yeah, I can maybe start. It all starts with a dialogue, I think. And I think the conflict often occurs if kind of the dialogue hasn't started early enough. At least in the we often come when there's like a crisis kind of at the directorate level, but we see that a lot of the dialogue happens on the local level. So the local where you have like a local heritage offices. This is very much a continuing dialogue, and the example that I mentioned from Fredrikstad, where you don't see this development and preservation as opposites. It can actually, cultural heritage environments and cultural heritage objects can be like a kind of departure point and a basis for the development, and that's maybe where the success histories derive from. I don't know if you have, do you have something to add to that? I have the same experience. It's the local level that really has to work. So whenever you can include the local people and have a good communication between the municipality and the locals, that's usually where we have the most success, yeah. Mm. And another question I had when I was listening to you is that one source of conflict within communities is often this approach to change. Yeah. What do we consider being respectful and what suits within a particular cultural environment, as you was mentioning, but also how can we develop our living environment without being too stuck with the past. So this kind of, again, a dilemma that we have. So what are these, you brought some examples, but what are the main sources for these kind of conflicts in Norway? And what's your approach to these conflicts? It's a big question. Yeah. Like you were bringing, for example, you brought examples where you tried to fit kind of a new developments in the old neighborhoods, and in sometimes again you preserve the facade. Mm. Yes. And sometimes you say, oh, why do you only, you know, why do you take the building down and only keep the facade? Some say, let's take the facade down because that actually doesn't add value. Then you also brought this example of the island, which is actually new but built in the old, you know, these kind of conflicts. How do you settle them? How do you approach them from your directorate perspective? Yeah, I think again, it is through dialogue. I think like I mentioned also, we have different types of methodologies, like the DIVE methodology that I mentioned. The last stage in DIVE is enable. So there's always a room for development, I think. And it has a lot to do with mapping that room for development. So I think by kind of addressing that through dialogue, it often solves the conflicts. I think it has to do with also just if there's, you can often also point out if there's a lack of knowledge in those planning processes. It's kind of conflict solving if you make the developer get back and try to find the solution himself. I think that's kind of we try to do it like that. We don't try to make all the demands or try to provide all the solutions, but we are maybe better at questioning and and I guess the conflicts are quite different also from maybe the bigger cityscapes to the smaller areas. Yes. So every situation is different. Every small town has a different situation to deal with. Yeah. Maybe in some smaller towns you have the problem of maybe a big shopping center outside of the city center, for example. And in these areas it's very important to listen to the local community and how you develop the social arena inside of the old city center. Yeah.
But in these bigger cities, you probably have more of the transformation problems. I can mention one thing. Like we do get like municipal plans, like strategic plans to go through, and so a lot of the conflicts are often solved on a planning level, because in modern planning it's very like kind of private initiatives and very like kind of plot based. So we are, as a principle, we say that if we put the municipal plan as a background also, like, because that it has been through democratic processes. So if the plans, the private initiative doesn't comply with the municipal plans, we have like a quite a strong kind of argument. So we're very much focused on those democratic principles. And in some areas, of course, you can also try to, if you develop the livability and the local identity of an area, maybe that's a stretch, but people can collect their own. Maybe they can collect and buy their own building, for example, and they can develop their own plot more often than having the big developers taken over in a way. So I think it's about, building up the local identity. Then yes. You will always have people saying what they would like and not would like when you come on a planning level. Exactly. So it's basically understanding that sometimes the conflict can also be very beneficial, yes, because that makes the local communities actually interested in their heritage and what they have. Another question that I had for you, and I was wondering if you have worked on this in your directorate in Norway. You mentioned this briefly, and this is the fact that it's extremely, extremely difficult across the world to actually assess the impact of investing into cultural heritage. We know that. We've done these exercises here and there, also in Estonia. It's very fragmented, and to be honest, it's almost impossible. You mentioned more of a climate indicators, kind of ecological footprint. Yes, you might look at some of these impacts when it comes to real estate prices, kind of economic, but you know, we are lacking of a comprehensive, coherent kind of indicator map telling also the politicians why is it beneficial socially, culturally, environmentally, educationally, culturally, in investing into those kind of cultural heritage. Do you have an answer for that? What's your work on this? I mentioned briefly the socio-economical report, the value of cultural heritage, which looks a bit into that, and then we have also the value creation program. There are some reports from that, but we are very much also focused on this issue. Like with the changes that happened in 2020, we have now our own analysis and statistics kind of section. So we will get more results, or like, and also more documents supporting our arguments. But as you see, like that, we are lacking maybe a wider foundation. Yes, take some more time, I guess. Because that would be interesting. Yes. It's also the problem that when it's more easy to assess the economic impact, then there's more inclination by the politicians to also look for those economic benefits. While it's so much more difficult to talk about community development, livability, etc. Any other questions? Any questions anyone might have? Kai eesti keeles? Mõni mõte? Kaijal, yes, I will give you the microphone. So over the last maybe month or so, we've actually had a really good opportunity to kind of visit each other. The National Heritage Board and the wider circle of partners, we went to Norway in April, and we visited Oslo, Fredrikstad and Drøbak, and you showed some of the examples there. So we have an experience of your context.
And over the last 2 days, we did like an Estonia trip with Anette and Vignir. Mm-hmm. So you saw Tallinn, we went to Paide, we briefly saw Viljandi, just a glimpse of it. Mm. We went to Valga, and this morning you were kind of introduced to the center of Võru. Mm-hmm. And it's another big question, but I would just like to maybe kind of get your general overview. What do we have, what can we learn from each other, and what have your impressions been over the last few days as well? Mm. Because, for example, Paide and Võru, Paide and Valga, we saw lots of will and kind of excitement for the future of these places, kind of really juxtaposed with the challenge of demographic changes, decline, and also vacant building in small town centers. So I wonder if there are some of the, so what are the points that where our experiences in these whole towns touch? Yes, I think we can just start with addressing that a lot of the issues are similar to a lot of the smaller towns in Norway when it comes to depopulation and of course lack of both knowledge or like resources in many ways. Both financially and also kind of the expertise, but I think we can learn a lot from each other, and I think I've been impressed by a lot of the work that has to do with the urban spaces that you the program that you have, and you see an example here in Våru, for example, which also will make it more attractive to invest in the neighboring areas. So you sometimes just have to have like kind of these pilot projects, I guess, which we have several of in this participatory process, and that will show the way for others or the possibilities. So I think, as Rainer in the town of Paite mentioned yesterday, he is very much going to be using the house as an arena to exchange knowledge, and I think that's maybe where that's a very good approach, kind of making people, giving people the tools and knowledge to also do more on their own. I think is maybe a key, and this is very much a focus in Norway as well, like in the voluntary processes, knowledge sharing. Do you want to add something to that? It's been the very interesting days. It's been wonderful to be able to travel as well through Estonia and experience it with locals, which is a special experience for us. It's been interesting to see, maybe especially also in Valga. It seems like the town square there really, really needs this pilot project, because it's so ready. Everything looks so sleek on the ground, but then you see around and the buildings are empty. So it will be very interesting to come back maybe in a few years and see how the town square will be then, because you could already see people playing on the playground and being there. So it's a good imaginatory process, and I think it's very similar to some of the Norwegian areas, main streets, especially where you have the shopping centers that have come in and drained the main streets of the smaller areas. Okay, I have to follow my thought process a bit, but it's and then coming here and seeing maybe it feels like Våru is a bit further on than some Paide and Valga. I think the square project with the 100 years Estonia program, I don't remember what you call it, has been a very good resource as a starting point. And I've also been very impressed by how clean everything is and how you actually keep your facades very beautifully kept. That's been changed, I think. In Norway, we're not as good as you in this sense, so we have a lot to learn from that. I think we have the same mentality. We have the pilot projects that will spark sort of the rest of the
the city center's growth in a way. We also mentioned like that you have a lot of info boards on the empty buildings that are kind of tell the history, and it's kind of as a way of raising awareness of the history of the place. I think that's something that we could also take with us to Norway and show that this is a method of raising awareness. It's a very effective way of building awareness and also raising the local identity. Even though the building is empty, you can see it that it's actually, you get interest in the building when you look at it, and there's a plaque on it. So yeah, it's definitely a good step on the way to make the building more interesting for people. So yeah. That's very interesting, kind of an outside view, just looking, you know, short visit and looking at those central places. Because if you take the list of those cities in the project, and I'm not now saying anything scientific, but in that list you have some places which have some sort of an energy at the moment, which are up and coming. You know, we might feel differently about them, but you know, something is happening. Yes, people definitely talk about it. They are punch above the weight. They're bigger in our mind than they actually are. Then there are those that things are not happening at all. And then there are maybe also places where you have backtracked from being creative cities. So cities which were very up and coming, and then for political or demographic reasons, things are deteriorating. And so it would be interesting to see how those, you know, development in public space and that kind of a energy come together. Anyway, we have now a lunchtime. Thank you, both of you, Vignor and Anette. You will stay here and join us. Now, Pärast meie lõunat on Liina, kes räägib hoonete kultuuripärandist ja hoonete uuskasutusest. Ja siis tuleb Yoko Lender, kes räägib pehmetest linnadest. Mõlemad väga, väga põnevad vaated, palju ka praktilisemad siin meie kontekstis. Ja siis me jätkame juba vestlusringiga ka Võru teemadel. Aga nüüd lõunale ja me tuleme tagasi siis 50 minuti pärast. Nii, aga nüüd on aeg edasi minna. Võtame kohad. Loodetavasti kõik said kodudes ka kena lõunasöögi ja täpselt oma maitse järgi kohvi timmida. Nüüd järgmist sessiooni võib mingis mõttes nimetada vanade kultuuriministeeriumi töötajate kokkutulekuks. Olen mina seal töötanud ligi 10 aastat, on meie järgmine esineja, mitte seal töötanud, vaid töötamas. Ja Yoko Lender siis kolmandana ju ka olnud kultuuriministeeriumi arhitektuurinõunik. Nii et nüüd liigume me rohkem Eestisse, toome Eesti näiteid, räägime, mida siis kultuuripärandi väärtustamisel ja linnade elavdamisel on tehtud ja saab rohkem ära teha. Ja on väga tore, et nüüd on väga loomulik jätk eelmisest ettekandjast, Vignorist, kes rääkis ju väga selgelt kultuurist ja kultuuripärandist kui ressursist. Ja nii on täpselt see sama mõte ka siin esimese slaidi peal Liina poolt toodud. Nii et Liina Jänes, Kultuuriministeeriumi muinsuskaitse nõunik. Palun. Aitäh. On kuulda mind, jah. Väga hea. Tere ja aitäh võimalusest rääkida ühel minu lemmik teemal. Et tõepoolest see on ajalooliste hoonete uuskasutus. Taas ja uuskasutus, ja ma olen seal katustanud siis pärand kui ressurss teemaga, ja me oleme selle mõnes mõttes siis Norraga pikaajalist koostööd tehes nendelt nii-öelda õppinud või üle võtnud ja sellest ka Eesti pärandi valdkonnas rohkem rääkima hakanud. Et ma teen niisuguse hästi näidete põhise sissevaate selles, kuidas ajaloolisi hooneid on taas ja uuskasutatud,
miks on hea mõte seda teha nii pärandi seisukohalt, aga ka siis majanduse, kogukonna ja ka kliima aspektist. Ja siin hakatuseks sissejuhataval slaidil on kohe siis näide võib-olla kõige niisugusest siis tuntumast või rohkem levinumast pärandi uuskasutamise põhjusest, et kui siin vasakul on kunagine raadioelektroonika tehas valmis saanud Tallinnas aastal 1960, et siis kui tööstus hakkas linnakeskustest välja minema, jäid need hooned tühjaks, ongi teatud hoonetüübid, millel on tõenäolisem siis ühiskonnas toimunud ja majanduses toimunud muutuste tõttu oma algne funktsioon kaotada, et siis 90-ndatel võttis selle üle äri, seal on olnud mitu erinevat panka ja nüüd eelmisel aastal sai sinna oma ajutise kodu rahvusraamatukogu, nii et see on siis täidetud hoopis kultuuriga. See ei ole kindlasti viimane funktsioon sellel majal. Aga ma alustan küsimusega, et võib-olla natuke retoorilise, aga võite mõelda, et mida te sellel pildil näete, et kui see on niisugune väljalõige ühest hoonest ja siit lihtsalt mööda jalutada, siis noh, esimene mulje on maha jäetud lagunev puitmaja, muinsuskaitse vaatevinklist ka vale aknaga. Kui vaadata sinna majja sisse, siis võib mõelda, et see tähendab tohutud hulka tööd, kui tahta seda säilitada ja õieti sinna kihtide alla ei näegi. Aga see maja on Valgas täpselt nende siis uuel keskväljakul või selle uue peatänava ääres ja Valga linn on näinud selles majas hoopis siis suurt potentsiaali. Ja see on üks siis selles koostööprogrammis osalevatest majadest, mis järgmise aasta jooksul peaks restaureeritud saama ja see kuulub Valga linnale. Nad näevad sinna ette erinevaid uusi kasutusi ja hakkavad otsima rentniku. Ja see on, no see on lihtsalt suurepärane näide sellest, et kuidas linnaruum ja väljak on juba korda tehtud. Hooned seal ümber olid veel räämas, aga Valga linn näeb sellest potentsiaali. Ta otsib võimalust, kuidas tuua sinna rohkelt siis võimalikult palju uusi kasutajaid, et see hoone oleks inimestele avatud, sest et ajalooliselt on see üks Valga kõige vanemaid ja arhailisemaid maju ehitatud võib-olla paarkümmend aastat pärast seda kirikut. Nüüd me räägime 18. sajandist. Eile oli meil ka võimalus selle maja pööningul kolada. Nii. Kohalik kultuuripärand on kahtlemata võimalus ja ka väiksematele kohtadele ja väikeasulatele eristuda ja tuua välja oma eripära. Et 2019 viidi Eestis läbi väikeasulate uuring ja see tõi ka välja, et kultuuripärand on niisugune pehme tegur, mis mõjutab väikeasulate elujõulisust. Kohad ei konkureeri enam ainult investeeringute pärast või turistide pärast, et nad konkureerivad ka kohalike elanike pärast, et need sealt ära ei koliks ja seda protsessi hoopis vastupidiseks pöörata. Ja noh, on selge, et paratamatult inimesed mõtlevad oma kodukohast ka paremini ja on valmis sinna ise rohkem panustama sellistes kohtades, kus investeeritakse ka avaliku ruumi, kus eksponeeritakse kultuuri ja looduspärandit. Nii et see on kindlasti üks võimalus ja ressurssis, kuidas oma eripära välja tuua ja kui seda konkurentsi eelisena ära kasutada, et siis vägagi potentsiaalikas. Aga läheme selle kiire siis ekskursiooni juurde ehituspärandi
taaskasutuse ja uuskasutuse näidete juurde. Et mõnikord ringleb niisugune müüt, et mis sellest vanast hoonest säilitada või kui ta on veel kaitse all, et siis kas on üldse võimalik midagi uut teha, et see, ma arvan, on, peaks küll olema praeguseks ümber lükatud. Neid näiteid on niivõrd palju, et ka siia ettekandesse oli võimalik ainult väike osa sisse panna, et kuidas on tehtud ja kuidas saab teha. On täiesti selge, et pärand säilib kõige paremini, kui see on kasutuses ja see kehtib eriti just hoonete puhul. No, muude pärandiliikide puhul ka, vaimne pärand ka elab, kui ta on elavas kasutuses. Aga see sama lause on viimaste aastatega saanud ka Eesti siis muinsuskaitse valdkonnas niisuguseks üheks juhtmõtteks. Ja see hoonete siis kasutus on ka üks asi, mida me strateegilistes dokumentides siis mõõdikuna kasutame, seda siis just kaitsealuste hoonete kohta, et kui palju Eesti ehitismälestistest on kasutuses ja see omakorda on loomulikult seotud ka nende tehnilise olukorraga, et need näitajad ei ole kõige paremad, aga see kasutusosakaal siin eelmise aasta lõpuseisuga on siin siis 76%. No, võib võrrelda või mõelda sellise võrdluse peale, et kui me mõtleme kogu Eesti hoonefondi peale, et milline on see proportsioon, kui palju on üleüldse hooneid kasutuses ja kui palju tühjad ja kui suur on see osakaal kaitsealuste hoonete hulgas. Et sellist mõõdikut kogu hoonefondi kohta ei ole ja neid andmeid, aga arvatavasti ei ole see kuigi erinev. Et need põhjused ikkagi, miks hooned tühjaks jäävad, on sarnased. Need on meie demograafilised põhjused, geograafilised asukohad erinevad ja linnastumine, tühjaks jäävad maakohad ja nii edasi. Et need on väljakutsed, mida ühe sektori siseselt loomulikult ei lahenda, aga vaatame siis neid kohti ja näiteid, kus seda on suudetud teha siis hoonete piires. Et tegelikult ei ole see muidugi mingisugune uus teema. Hooned ei ole kunagi ehitatud üheks inimpõlveks, et ühiskondlike vajaduste muutudes on neid alati kohandatud, ikka uuesti uutesse kasutustesse võetud ja siin on siis paar näidet ka meie vasakpoolne siis mõisakool. Mõisate riigistamise järel pandi nendesse arvukalt siis just haridusasutusi ja ka hoolekandeasutusi umbes siis 100 aastat tagasi ja kuskil 60 plus nendest mõisakoolidest on siia maani siis haridusasutused ja see on niisugune siis näide, kuidas kunagisest väga uhkest eluhoonest sai koolimaja. Või siis näide Tartu Toomkirikust, mis ligi 200 aastat töötas hoopis ülikooli raamatukoguna. Praegu on seal ülikooli muuseum. Et need näited ei tekita enam kelleski küsimust. Aga tuleme natuke tänapäevale lähemale ja siin on siis kaks vasakpoolset fotot kunagisest leerimajast, ka juba rohkem kui 100 aastat vana hoone, mis siis 5 aastat tagasi ilusti restaureeriti ja võib öelda, et seal on siis Eesti üks nunnumaid vallamajasid, aga sinna on pandud sisse ka raamatukogu, nii et niisugune mitme otstarbeline maja. Ja parempoolne näide siis raudtejaama elamuna kasutusele võtmisest. Raudteed enam ei ole, see on kunagi see siis Rapla Virtsu kitsarööpmelise raudtee ääres tuudi jaamahoone. Kui ei ole raudteed, ei ole ka
jaamahoone järele vajadust, aga ometi on ta leidnud endale uued omanikud ja uue kasutuse. No tööstuspärand on niisugune siis pärandi liik, kust neid uuskasutuse näiteid leiab tegelikult lõputult, sest seda on ikka juba kümneid aastaid üle maailma igal pool tehtud. Et tööstus on välja kolinud ja neid hooned on kasutusele võetud siis kõige erinevamates otstarvetes, et kultuuri- ja meelelahutusasutustena, loometööstuste tarbeks ja muuseumideks ja konsertipaikadeks ja mida iganes, et siin on näited siis Tallinnast ja Tartust, et neist siis ülemine foto pole siis on neist kõige värskem, aga ka juba mõned aastad vanad, kus siis trikotaaži vabrikust sai Eesti Kunstiakadeemia uus kodu. Aga tööstuspärandi hulgas on ka väga keerulisi objekte, mille kasutusse võtmine ei ole alati kõige lihtsam, et siin on kaks viljaelevaatorit, üks Tallinnast ja teine Oslost meie möödundkuiselt reisilt tehtud foto. Et see Tallinna Rotermanni viljaelevaator on mitte kõige lihtsam hoone, et mida sa teed majaga, mille üks külg on täiesti tumme. Akneid ei ole, valgust ei tule, millist funksiooni sinna sisse panna. Et seda mõeldi ikkagi päris pikalt, et noh, mida sa saad teha. Kino, tantsusaali, lõpuks on ta ärihoone erinevates kasutustes ja natukene on seda katuse serva seal ka tõstetud, et seda valgust sealt sisse lasta. Ja parempoolne siis näide Oslost, kuhu sinna silotorni nii-öelda on siis pandud hoopis tudengid siis elamu. Veel üks väga huvitav hoonetüüp, tuulikud. Selle kohta on üks muinsuskaitseameti töötaja teinud ka terve magistritöö, siis Hollandi tüüpi tuulikute kohta. Ja muu hulgas siis otsinud ja toonud välja ka kõik võimalike erinevaid kasutusi, mida ta nende puhul Eestis nägi, aga mida võib ka veel mõelda. Et neid tegelikult, noh, ta on siin kokku lugenud lausa 18. Siin on, noh, mida iganes, et alates lihtsalt siis museaalina eksponeerimisest vaatlustornini, galeriini, töökojani on võimalik ja kasutatud tuulikuid suviilatena, kontoritena, siin on näide siis kaks alumist parempoolset pilti, kuidas on tuulik kasutusele võetud elamuna ja üks jällegi minu lemmik näiteid ülemine foto siis Karula veskist, mis tegelikult juba päris ammu ehitati ümber ja sellest on saanud siis mägironimissein. Et noh, te saate aru, et kõik need näited ei ole need ei ole kaitsealustest hoonetest tingimata, siin on igasuguseid näiteid, neid on erinevaid, ümberehitusi on ka erinevaid, on tundlikumaid, on invasiivsemaid, aga kui me laseme sellele siis ideel ja loovusel kokku saada niisugusega teatud paindlikusega sealt bürokraatia poolelt, siis seda rohkem seda ajaloolist pärandit on meil tegelikult võimalik säästa. Ja veel üks tuuliku näide, väga suurepärane näide sellest, kuidas ka saavad kokku erinevad kaitsetasandid. Siin on siis tegu nii kohaliku siis
pärandiga. Siin on riiklik kultuurimälestis veski ja see läheb välja siis kuni maailmapärandi objektini, et seal veski kõrval on siis Struve kaare üks mõõtmispunkte ja kõik see saab kokku ühe Lääne-Virumaa perekonna talumaja siis hoovis, kus nad räägivad siis seda isikliku lugu, aga kuni siis ka seda maailmapärandi lugu, et sinna veskisse on kujundatud nüüd ka ekspositsioon, mis tutvustab maailmapärandit ja Struvet ja kogu siis seda maakera kumeruse mõõtmise lugu. Et väga võluv näide ka uuskasutusest ja niisugusest, kuidas üks perekond räägib suurt maailmapärandi lugu oma veskis, jahvatab seda vilja asemel siis seda ajalulugu. Militaarpärand on ka niisugune huvitav pärandiliik, mille väärtust on sageli raske selgitada ja neid objekte kasutusele võtta on sama raske. Et need on mõeldud millekski täiesti muukseks, nad on kaitseotstarbel ehitatud, nad on suletud oma iseloomult, aga ometi on ka nende hoonete hulgas päris huvitavaid näiteid, kuidas neid on ära kasutatud, et see eramaja Paldiskis on üks ammusest ajast meelde jäänud hoone. Siit ei ole väga hästi näha sellelt slaidilt, aga see on uus betoonhoone, mille sees on ära kasutatud nõukogude aegse sõjaväe baraki müüre. Et need on täiesti tavalised silikaatmüürid, mida võib-olla igal teisel juhul lammutatakse ära, aga maja tellija soovil arhitektid säilitasid need ja need on seal siseruumides eksponeeritud. Et väga huvitav lahendus, kuidas täiesti niisugust võib-olla siis ütleme utilitaarset või teisejärgulist arhitektuuri on ka väga kaasaegse arhitektuuriga seotud. Ülemine pilt on Hollandist, näide niisugusest maastikulisest lahendusest, kus siis teise maailmasõjaaegne betoonpunker on lihtsalt ühe läbilõike abil maastikus eksponeeritud, sa saad sealt läbi jalutada ja näha seda müüride paksust ja seda objekti seest poolt. Ja üks uuemaid veel mitte valmis objekte on siis Meremuuseumi uued plaanid Naissaarega, kuidas kasutusele võtta siis sealt seda Peeter Suure merekindluse Naissaare peal asuvad pärandit ja siis siin on suurtüki patareist selline idee pilt, mis peaks siis mõne aasta jooksul ka hakkama ehitusse minema ja lõpuks reaalsuseks saama. Kirikud, üks pärandi liik, mida Eestis ei ole väga palju uues kasutuses näha. Meil on ikkagi kuigi väiksed, aga kogudused enamasti sees ka maakohtades, et see tühjaks jäämise probleem muidugi on, aga Lääne-Euroopas on see olnud märksa suurem juba aastaid, et oli aegu, kui siis Hollandis, Suurbritannias suleti kümneid ja kümneid kirikuid aastas. Hollandlased on öelnud, et neil oli aegu ja perioode, kus suleti kaks kirikut nädalas ja nad on pidanud selle probleemiga palju kauem tegelema kui meie. Siin on näiteid siis
kõige erinevamatest funktsioonidest, mis pühakodadesse on koguduste välja minnes siis pandud, ärifunktsioonidest siis kuni hariduse ja kõige muu, nii et raamatupoed, eramajad, peosaalid, sirkusekool, hea kõrgeruum, bürood, spaad on kasutatud ka nii, et kui ei ole terve hoone ümber ehitatud, on võimalik sinna suurde kirikusaali ehitada sisse eraldi köetav boks ja kasutada hoonet niimoodi. Et neid näiteid on hästi palju. Aga mitte ainult siis väga väärtuslikud hooned ei leia taaskasutamist, et siin on üks näide ka jällegi täiesti niisugusest utilitaarsest arhitektuurist. Lauda hoone, kuhu on sisse paigutatud liiklus linnak siis siin samas Lõuna-Eestis. Et jällegi võimalus ka puhtalt juba seda materiaalset ressurssi, mis sul käes on, selle hoone näol ära kasutada ja mitte hakata uut hoonet ehitama. Ootan vahepeal kella. Nii, seda pilti me oleme juba täna korra näinud. Aitäh, Vignir, et sa seda sama slaidi tegelikult näitasid, et tegu siis selle sama Euroopa Liidu uuringuga, mis uuris kultuuripärandi mõjuvaldkondi ja võttis kokku erinevate riikide siis analüüsid ja uuringud ja tõi välja, et see mõju on neljas valdkonnas, et see on loomulikult kultuuriline, aga ka sotsiaalne, keskkonnamõju ja siis majanduslik mõju. Et see on kõik väga hästi näha ka ehituspärandi puhul, et need mõjud ja need on reeglina ikkagi olulised ajaloolised hooned, tihti maamärgid, seotud mälu ja identiteediga. Kui need kasutusele võtta, paraneb piirkonna atraktiivsus, tuleb uusi kasutajaid, tekib ka tulu, tekib majanduslik mõju. Kui seda kõike teha kogukondi ja inimesi kaasavalt, et inimesed saavad ise kaasa rääkida, milliseid hooned need tahavad säilitada, milliseid funksioone nad näevad vajalikuna oma piirkonnas, siis on ka seal see sotsiaalse kaasatuse mõõde ja neljandana siis loomulikult, kui hoone on kasutusele võetud, reeglina läbib ta suurema restaureerimise, paraneb ka energiatõhusus, aga ka põhimõtteliselt juba isenesest vana hoone kasutusele võtmine on keskkonnasõbralik tegu. Et kui selles kõiges peitub nii suur potentsiaal, miks seda siis rohkem ei tehta? Et no üks põhjus on muidugi, et asi on kallis, aga teine põhjus, mida tihti tuuakse, on see, et vanad hooned ei ole energiatõhusad, aga see on ainult osa sellest rehkendusest. Et ma näitan jällegi, viitan samale uuringule, mida meie Norra partnerid juba näitasid. See on Norras tehtud paar aastat tagasi uuring siis hoonete keskkonna jalajäljest, milline on see uuel hoonel, milline on vana hoonet siis restaureerides. Ja nad jõudsid järeldusele, et ümberehituse puhul on see süsiniku emissioon umbes poole väiksem kui uus ehitusel. Ja see on puhtalt siis numbriliste näitajatega siin nagu seda kultuuripärandi väärtuse poolt ei ole üldse arvesse võetud. Et probleem on siis selles, et reeglina arvutatakse seda hoonete keskkonna mõju siis, või võetakse arvesse ainult siis hoone kasutusaegset mõju ja energiamärgis antakse ka selle järgi.
Aga kui me võtame arvesse tervet rehkendust ja vaatame hoone kogu elukaart ja võtame arvesse materjalide tootmise, transpordi, siis alles kasutusaegse energiakulu ja lõpuks arvestame ka selle hoone kunagise lammutamise jäätmete, siis jäätmetest vabanemisega või ümberehitamise kuluga, siis see valem läheb teistsuguseks ja see kaalukaus liigub vanade hoonete kasutamise poole. Et mida pikemaks me seda kasutusaega venitame, seda kasumlikumaks muutub keskkonna mõttes vana hoone. Et kui me vaatame 5-10 aasta perspektiivist, ütleme, kui hakatakse arendama mingit kohta, siis arvutus on teistsugune, aga kui me venitame selle 50 aasta peale, 60-70 aasta peale, me saame hoopis teise tulemuse, mis räägib vanade majade kasuks. Ja no, me ju tegelikult räägimegi majadest, mis on juba üle 100 aasta vanad. Meil on hooneid, mis on mitusada aastat vanad. Et kui me saame vältida seda ajalooliste hoonete lammutamist, ja hooneid ümber ehitades, siis uuteks funksioonideks kohandades neid võimalikult palju kasutusse võtta, siis ei ole see hea mitte ainult pärandi ja kultuurisektori jaoks, see on ka oluline keskkonna sääst. Et see on niisugune mõtteviis, mis vajab natukene veel juurutamist Eestis. Nii, mulle tundub, et mul mõned slaidid siit vahelt kadunud, aga võib-olla mitte. Et hooneid on võimalik võtta ka ajutisse kasutusse. Siin on näide Viljandist, kus siis Viljandi endisesse pesumaija tehti eksperimendi korras, siis püüti teha vähemalt null eelarvega, null kuluga ja võimalikult väikse jalajäljega siis restorani. Ja kukkus asi hästi välja ja võitis ka arhitektuuri preemiaid. Eesti Arhitektide Liit on ka seda hoonesektori keskkonnamõju uurinud ja ühel siis näitusel analüüsinud ja välja toonud, et Eesti siis süsiniku heitmest tarbivad hooned, materjalid, ehitamine, ülalpidamine ja lammutamine rohkem kui 50%. Et seega hoonesektoris peitub suur potentsiaal süsiniku heidet vähendada, aga see kõik muutub arusaadavaks siis ka ainult sellisel juhul, et kui me võtame arvesse kogu selle jalajälje ja kogu elukaare, mitte ainult varbajälje. Et ülemaailmselt on ehitustööstus suur siis saastaja ja süsiniku heite tootja. Et siin on lihtsalt mõned andmed uuringutest ja see toormaterjalide kasutamine on ka väga, väga suur, umbes 40%. Sellised juhud, kus hooned tervikuna ennast ei ole võimalik taaskasutada, no erinevatel põhjustel, saab minna selle ressursi teemaga siis täiesti detaili ja kasutadagi hoone detaile, lihtsalt füüsilise materjalina, ehitusmaterjalina. Ja Eestis on olnud siin seal ja on praegu ka veel Tallinnas üks vana materjaliladu, Paides on ta praegu natuke passiivses seisus, nad ootavad oma siis uue maja valmimist. Ja parempoolne foto siis Oslo sellisest vana materjali poest. Et see on nüüd tõeline näide ringmajandusest, et väärtusliku materjali mitte ära visata, taaskasutada nii palju kui võimalik ja seda tehakse siis mitte ainult vanade hoonete juures, vaid vanu detaile kasutatakse teinekord ka täiesti uus ehitistel. Ja ma jõuangi oma teemaga lõppu ja võtan kokku need põhilised mõtted, mida siit võib-olla kaasa võtta, et
pärand säilib kõige paremini, kui see on kasutuses. Inglise keeles on selline tore riimuv väljend use it or lose it, kasuta või ole ilma. Kultuuripärand on kahtlemata nii kultuuriline, majanduslik, sotsiaalne kui ka keskkonnaressurss. See on tõestatud nii uuringutega kui ka tunnetuslikult aru saadav juba. Kohaliku pärandi arendamine on konkurentsieelis ja hoonete uuse taaskasutus on osa ringmajandusest. Aitäh! Meil tuleb pikem arutelu ja küsimustega, aga ikkagi ma enne Jokole sõna andmist, saame tal korraks sisse välja hingata treppist jooste. Liina, üks küsimus sulle siin. Me teame, et see jutt muinsuskaitse ja kultuuriministeeriumi poolt, et rohkem Euroopa struktuuri vahendite kasutamisel ja investeeringute tegemisel peaks minema olemasolevatesse hoonetesse, muinsuskaitse alustesse hoonetesse. Ja me teame ka seda, kuidas tegelikult vastu on noh, päris suur vastuseis sellele, et mugavam, lihtsam, kiirem, odavam on ehitada uusi hooneid. Kui edukaks sina hindad praegu nüüd uue Euroopa Liidu finantsperioodi alguses seda seisu, et saaks investeeringuid teha ka kultuuripärandi alustesse hoonetesse? Mm-hmm. Me oleme teinud võib-olla siis mõned sellised tibusammud, ma julgeksin öelda, et see millegi pärast ja see uue betooni armastus on ka kultuurisektoris Eestis päris suur, aga on siiski märke, et teatud meetmetes läheb sisse ka tingimustena siis just see, et võimalusel kasutada või anda siis näiteks lisapunkte hindamisel ajaloolise hoone, ka kultuurimälestise konkreetselt kasutamisel. Et läheb ju edasi ka uuel perioodil see keskväljakute programm ja selle sama meetme sees on siis tegelikult võimalik ka oma valitsustel endil, kui nad on oma arengu dokumentides ette näinud need eesmärgid, et siis tegelikult ühendada seda ka ümbritsevate hoonete korrastamisega, nii kuidas nad seda parasegu siis kirja on pannud. Aga kui sa ütled, et need sammud on tibusammud, eks ju selle teemaga on tegeletud ju aastaid ja see on olnud üks selline kultuuriministeeriumi, kultuurivaldkonna muinsuskaitsjate oluline sõnum ja kui seni oli peamine argument või sai kasutada argumentina just sellist kultuurilist väärtust, et ärme lase kultuuriväärtuslikel hoonetel, eks ju kõrval ära kokku kukkuda, kui me ehitame kõrvale eks ju, uusi hooneid, siis suur lootus ju oli, et kogu selle rohepöörde ja kliimaeesmärkide ja Euroopa Bauhausiga tõusetub see argument ju paremini esile, et lõpuks see ekoloogiline jalajälg on nende hoonete ehitamisel juba kord tehtud, et see on sisuliselt ju keskkonna säästlikum ja sõbralikum neid renoveerida kui uusi ehitada. Miks see pole olnud piisav sinu arvates, et see tõesti tugevalt, läbivalt, siduvaks põhimõtteks panna, et võimalusel eelistada ikkagi olemasolevaid hooneid nendele uute ehitamisele? Mm-hmm. Täpselt need samad argumendid olidki meil, kui me taotlesime ka siis täiesti eraldi kultuuripärandile struktuurivahendeid, et saada eraldi meede. See ei olnud edukas, eraldi meedet me ei saanud. Ja kui ma mõtlen, et miks, me argumenteerisime just selle sama rohepööre, kliima, sinna on tulemas väga suured siis vahendid Euroopa Liidust, et kuidas kultuuripärand on osa lahendusest ka
siis kliimamuutustega võitlemisel. Aga ma arvan, et seal on võib-olla lihtsalt see, me oleme natukene oma argumentidega jäime nende meetmete kujundamise mõttes lihtsalt hiljaks, et see, nagu ma ütlesin, see mõtteviis ei ole veel läbinisti juurdunud, et mina räägin sellest, sina räägid sellest, aga see ei ole läbivalt levinud kahjuks, kuna ka Eesti kohta ei ole näiteks niisugust uuringut tehtud Eesti hoonete põhjal siis, nagu on tehtud Norras, mida me ka siin viitasime. Ma arvan, et see on tõsine mõttekoht riigile peaks ju pikaajaliselt, sest et kui tehti esimesi struktuurivahendite perioodi meetmeid 2005, 2006, 2007, 2013 perioodiks, siis oli vähemalt argument, et ei tohi, et Euroopa Liitus ei lubata ainult kultuurile ja kultuuripärandi meetmeid teha. Lõpuks muidugi selgus, et paljud riigid tegid neid, said teha, Poola ja teised väga mitmed Kesk- ja Ida-Euroopa riigid said, meie ei teinud, et kui ka nüüd sa ütled aastal 2020, 2021 ja 2022, et endiselt ei ole need argumentid kohale jõudnud, et siis meil on veel palju teha. Aga me tuleme, ma arvan, nende teemade juurde siin ringis veel tagasi. Aitäh, Liina! Ja nüüd sõna Joko Alendrile. Nagu me juba jõudsime enne Joko sinu siia tulemist, et see on väikene kultuuriministeriumi taaskohtumine, et oleme seal kõik töötanud ja oleme töötanud ka ühel ajal. Nii et Joko on mul väga hea kolleeg olnud, aga muidugi Joko on palju enamat. Joko on üks lisaks sellele, et sa oled ju arhitekt ja linnaplaneerija ja poliitik ja riigikogu liige, seda teavad siin ruumis viibijad küll, aga sa oled olnud kogu sellise linnad inimestele, pehmed linnad, elavad linnad, loovad linnad, säästlikud linnad, targad linnad, kogu selle mõtteviisi juurutaja Eestis ja eestkõneleja, nii et see on suur rau. Nagu me ütlesime, siin ruumis võib-olla küll vähe inimesega, meiega on liitunud inimesed siis kaamera tagant ja see kõik on ka kättesaadav hiljem, nii et sinu sõnum siin nende teemadel on, ma arvan, äärmiselt oluline. Joko, sõna on sinul. Aitäh! Aitäh, Ragnar. Väga äge. Ma oleks muidugi esimese hooga öelnud, et te istute nii kaugele, et ma ei tea, kas te ikkagi slaide näete. Ma loodan, et te näete. Mina ise olen lühinägelik, nii et kui ma seal taga olin, siis ma ei näin mitte midagi. Aga tõesti, et hea meelega võite tulla ette pole esireast, täitsa on vabad kohad. Et kui keegi ei näe, siis vahepeal on hea püstitõust ja liigutada. Aga räägin siis tõepoolest... Esiteks väga suur rõõm muidugi oli sellest kutsest. Me rääkisime Kaia Luisaga tegelikult juba ammu sellest, aga lõpuks ometi siis sobisid kõik kuupäevad ja asjad ja väga armas, et ma saan teile siin rääkida asjadest, mis mulle tõesti on südamelähedased. Ja ma ütleks, et minu suhe tegelikult linnaga ongi kujunenud vanalinnades ja sellises nagu agulis, ehk siis tegelikult keskehituspärandit, et ma sündisin või kasvasin esimesed 10 aastat Tallinnas autobussijaama vastas Torupilli asumis, sealt edasi siis kolisin Rootsi 10-aastasena, kus ma siis vanalinnas käisin koolis ja kogu aeg nagu ütleme nii, et minu jaoks ikkagi oli see nagu see loomulik keskkond ja kui ma siis vaheaegadel sellise teismelisena Eestisse jälle tulin käima, siis noh, tahes tahtmata, kas oli see vanalinn või oli see kalamaja, mis hakkas mind nagu kohe tõmbama, midagi seal oli, mis tõesti nagu oli selline kõnetav ja nii ta läks. Siis kui ma kunstiakadeemiasse läksin arhitektuuri linnaplaneerimist õppima, siis tegelikult ma sain ka üsna ruttu aru, et mind huvitas vähem kui see selline arhitektuur kui puhas kunst, huvitas mind just see, kuidas linnaruum ja ühiskond omavahel suhtlevad. Et vist isegi Winston Churchill on üks selline vahva inglise peaminister, kes kunagi ütles, et kõigepealt meie kujundame linna ja siis linnad kujundavad meid. Et sellest ma vist enam vähem teile tõepoolest räägingi. Nüüd pehme linn, elamisväärne linnaruum. Et kindlasti põhimõisted siin siis inimkesksus, kogukond ja tahes tahtmata ka kliima. Et ma kuulsin siin nii palju, kui ma jõudsin kuulda, et Liina mainis ka
neid teemasid. Vaat kui kahju, siin on tekinud mingi teine font, mul oli üks tore selline käekirjutatud font, aga pole midagi. Ühesõnaga, mõned võibolla täpsemad mõisted siis veel, skaala kindlasti, mõõtkava, jällegi vanalinnadest teile väga, väga tuttav inimlik selline skaala, silma kõrguse olulisus, see, mis toimub silma kõrgusel, see, mida me kõike oma meeltega haarame, samuti linnaline liikuvus, kuidas saada punktist A punkti B, nii et see on meeldiv sidus. Et linnaruum oleks hea 80 aastasele, see on selline termin, mis on läinud käibele. Jan Keel, kes on selle taga, temast räägin pikemalt. Ligi pääsetavus kõikidele erinevatele ühiskonna rühmadele, ka nendele, kes on nõrgemad. Kui linnaruum on hea neile, siis on ta hea kõigile. Sidusus, turvalisus, tihedus kindlasti. 15 minuti linn jällegi termin, mida üha enam kuuleb, mis see tähendab. Tähendab seda, et võimalikult lähedal on teenused kätte saadavad ja tegelikult see just kui ongi see valem, et kui meil on olemas tihedus, kui meil on olemas paljusus, siis see tegelikult tähendabki seda, et tekib see lähedus just kui. Tervis. Väga palju räägime sellest, et laste tervis, ülekaalulisus, kõik sellised teemad seotud väga palju sellega, millises keskkonnas nad viibivad. Kas see linnaruum kutsub õues olema, liikuma, kohtuma ja viimase teemana siis linna loodus. Ka see on ju tõestatud, et tegelikult loodust me vajame. No ma arvan, Eesti inimestele ei pea seda ka kuidagi üle kordama, et see kõik on selge. Jan Keel siis tõepoolest, kui ma esimest korda Jan Keeli raamatu Linnad inimestele enda kätte sain, siis mulle tundus just kui see võis olla võibolla aastal kuskil 2011-12, et lõpuks ometi langesid just kui kõik pusletükid oma kohale. Et ma oma magistritöö kirjutasin Kopli kaubajaamast, ka palju tegelesin seal just selliste katkestuste ja sidusa linnaruumiga, et me tuleme kultuurist, kus on olnud okkupatsioonide tõttu katkestusi ja see kõik tegelikult väljendub ka ehitatud keskkonnas. Jan Keel räägib väga palju sidususest, sellest võib-olla tema puhul on kõige olulisem mainida seda, kes oli tema abikaasa. Et tema abikaasa nimelt oli psühholoog ja kui nad olid siis noorpaar, siis 60-ndatel arhitektid olid natuks üksed uhked mehed mütsidega, kes kuskilt kõrgelt alla näitasid, et võt siia saagu maja ja siin ümber laiub kaunis tühjus ja maja olgu ilus ja tema ütleb, kuidas on ilus, eks ole. Aga siis tuli Jan Keeli abikaasa psühholoogina ja küsis, et kas te olete uurinud, et millises ruumis tegelikult inimestele meeldib olla, et kuhu inimesed koonduvad, kust nad just kui ruttu tahavad ära minna. Et kõik sellised, päriselt sellised nagu inimkäitumise küsimused. Ja see 60-ndate aeg, selline modernistliku linnaplaneerimise aeg, eks ole, noh, kõik need meie igasugused kõrghoonete piirkonnad, ütleme Lasnamäed, ma ei tea, mis Võrus selle, kas teil on ka mini mägi või ma vabandan, ma ei ole kursis, ja väga piinlik, aga no ühesõnaga selline väga nagu, ütleme, suursugune ja selline, noh, palju tühja külma tuult ka ikkagi käib sellega tavaliselt, eks ole, kaasas ja see Jan Keeli nägemus oli siis ütleme selle nagu vastane ja ta väga palju läks tegelikult tagasi just vanade tõdede juurde. No siin üks näide siis, noh, tänaseks päevaks Kopenhaagenist ongi saanud just kui selline, võibolla räägitakse kui ideaalist, kus siis saab liikuda jala jalgrattaga, aga see ei olnud mitte alati nii. Et 60-ndatel, 70-ndatel seal samamoodi oli väga autokeskne, suured ummikud, kõik samad probleemid, mida meie kohtame täna näiteks omal pealinnas, eks ole. Et see kõik on olnud teadlik tegevus. Nüüd vanalinnad, kui sellised humanismi väärtuste kandjad, et tegelikult need teadmised, need samad psühholoogilised teadmised, mida see Jan Keeli abikaasa küsis, need on ju tegelikult ajast aega olemas olnud. Ja varem lihtsalt linnad kujunesid nii palju aeglasemalt, et need just kui iseenesest sinna sisse ka kasvasid. Selle kaudu just kui linn areneski, linnas kaubandus käis tänavatel, eks ole, inimesed kasutasidki linna kui seda nagu elutuba või võiks nii öelda meie ühist elutuba. Nüüd mitte kõik tihedus
ei lõppe nii-öelda hästi, ütleme nii, kui vaadata seda alumist pilti siin vasakus nurgas, eks ole, seal on ka väga tihe, aga tihedus on seal ainult läbivad autod, eks ole, transiitliiklus, see pole mitte kena koht viibimiseks, vaid ainult läbisõidu hoov. Küll aga sellised traditsioonilised linnad tihti peale tõesti neis ongi juba see sama skaala, on olemas see inimlik mõõtkava, tihedus, see, et see sama see silma kõrguse tasand on hästi läbi töötatud, kõikidel meeltel on kuidagi rakendust. Et tihti peale, kui käia mõnes suures nii-öelda ajaloolises linnas, sa võid käia meeletuid, vaatad oma telefoni õhtu lõpuks, vaatad, sa oled 25 000 sammu käinud, et kuidas see juhtus, et ei saa peaaegu arugi. Tallinnas tihti peale ma võib-olla käin 4000 sammu ja ma mõtlen, et jube pikk tee ja jube igav oli. Et erinevad keskkonnad võivad mõjuda nii erinevalt. Jällegi siis samuti paljud sellised elementid, millest Jan Keel räägib, näiteks akende uste paljusus, võimalus olla seljaga vastu maja seina, eks ole, mikrokliima. Täna hommikul olin Sagadi mõisas koolitusel ja sisehoovis, milline imeline mikrokliima tekib, kui sa oled tuulte eest kaitstud, päike saab paista, kõik sellised asjad tihti peale vanas linnaruumis olemas. Isegi ma avastasin, ma ise elan Lenderi majas Tallinnas tsaariaegses, et siin tuuakse välja, et loomulik valgus umbes 6 meetrit on see, kui palju siis ühest aknast see loomulik valgus tegelikult jõuab nagu inimeseni. Ja ma vaatasin see, kui on nagu korter läbi maja, siis täpselt 12 meetrit on see laius, nii et ühelt poolt ja teiselt poolt. Et kuidagi just kui need tõed vahel mulle tundub just kui loomulikult olid nagu olemas, et seal on palju millest õppida. Siin võrdluseks, ma ei tea, kui hästi te näete need vasakul olevad pildid, et kui erinevad võivad olla ka fassaadid, kas nad kutsuvad, kas nad tekitavad seda tunnet, et te tahate seal juures olla. Näiteks on lausa tehtud siis siin raamatus ka uurimusi, et kui palju rohkem käidavad on need kohvikud, kus selles majas on siis rohkem uksi, rohkem aknaid, mingid, kas ma vaatasin siin tee peal oli ka lillepoe ees ilusti kõik potid pandud, selline mõiste nagu soft edge või pehme äär, et just see vaheruum õue ja siseruumi vahel, et see oleks kutsuv, sa saaksid seal istuda ja kuidagi tunda, et sa oled nagu ikkagi mingis nagu sellises turvalises olekus. Muidugi ka identiteet, eks ole, et mis on vanalinnade puhul ikkagi oluline, et seal on ikkagi väga tugevalt ka sees see nii-öelda identiteedi küsimus. Nüüd siin see raamat ilmus esmakordselt umbes vist oligi 2012, kui ma eeti mäletan, siis vägagi nagu räägiti ka sellest, et kõik hakkasid järsku kohvikutes käima, mitte ei teinud kodus kohvi, vaid läksid, eks ole, tahtsid just seal õues istuda, et mitte enam ka kohvikus sees, vaid kindlasti õues, et mis see nüüd siis on, eks ole. Ja hakati ka lausa uurima, et on täiesti olemas korrelatsioon linnaruumi kvaliteedi, linnas viibivate inimeste ja kohvikutoolide vahel. Et tegelikult, mis siis teooria on, et kui sa lood mingid laadi olemisele hea ruumi, siis inimesed hakkavad seda kasutama. Et samamoodi kui Kalamaia tehti võib-olla Tallinnas selline esimene suurem jalgrattatee ja kus anti ka jalakäijale ruumi Soo tänav, alguses kõik rääksid, et kes see seal nüüd hakkab käima, mis sa seal ikka käid mööda seda tänavat. Seal on hommikust õhtuni vaatamata aasta ajal on seal alati inimesi, kes käivad. Veel parem oleks, kui seal oleks ka mõned pingid, et kui poest tuled, siis võib-olla vahel tahad natuke puhata ka tee peal. Ühesõnaga veel linnaruumi elemente, muidugi Jan Keel räägib väga palju elemente, mis ta läbi võtab kunst linnaruumis, kui selline kasutatav ikkagi just nimelt kehaliselt, et see kogu see põhimõte on see, et kõik su meeled oleksid haaratud. Sa kuuled erinevaid hääli, sa näed huvitavaid asju, võib-olla isegi lõhnad, kohvikud, pagarikojad, kevadel loodusest rääkimata, eks ole, et sa saad istuda, et on erinevad pinnased, samuti vesi, looduse elementid. Kõik sellised asjad teevad linnaruumi mõnusamaks ja inimlikumaks, eks ole. Nüüd, kus me siis Eestis oleme? Ma arvan, et me oleme ka juba päris palju teinud.
et siin esimesena tuli miski pärast, siin oli, sai ühe preemia siin 2017-2019 Paide keskväljaku ruumi eksperiment ja tihti peale neid tegelikult neid sellised muutusi tehaksegi alguses ja ka seal Taanis tehti tihti peale nagu sellise katsetustena, et alguses võib-olla kui tulla ja öelda, et me teeme nagu püsiva muutuse, siis võivad inimesed tunda nagu sellist vastumeelsust, et üldiselt inimesed ikkagi loomuomaselt kipuvad tahtma, et asjad oleksid nii, nagu nad on alati olnud, aga kui pärast nad näevad võib-olla ära, et see üks suvine autovabaduse puiest nagu Tartus oli poltki nii hull, vaid oli tegelikult päris äge, siis saab samm-sammult ka niimoodi edasi minna. Siin näide sellest, et linnaruumi kasutus, kui seda targalt teha, ei pea kindlasti mitte olema ainult see soonne, et seda saab täitsa hästi teha ka talvel. Siin on siis Tartu jõuluturg ja näiteks kanad toodi ka sinna kohale, et igasugu hulle asju saab teha ja päris tore on. Ja no siin Ragnar juba mainis, eks ole, et meil on ka väike ajalugu, et see võis olla vist aastal kuskil 12 kuni 14, kui Ragnar oli minu ülemus ja siis me tuli arhitektidega selline tore mõte alustada sellist projekti Eesti siis Vabariigi aastapäevaks nagu EV100 avaliku, hea avaliku ruumi projekt, mis on kasvanud üle ootuste suureks ja ma siit muidugi, mis siin salata üllatudes, sõitsin ka praegu läbi ja vaatasin tossaraks, et väga äge, et neid linnaväljakuid on kerkinud tõesti nüüd selle varsti siis 10 aasta jooksul juba päris palju. Praegu on minu teada ka mingisugune 15 võistlust peetud ja ootavad välja ehitamist. Nii, aga nüüd üks väike video, et mis asi see linnad inimestel on. See on üsna vana video. Siin on üks selline Põhja-Tallinna hing, et ega ma ikka ei saa oma linnaosa ka jätta. Minuga on täna siin Põhja-Tallinna hing, jube juss, kõigi autode hirm. Jube, räägi nüüd, miks sa ikkagi vihkad neid autosid? Kiire täiendus, et mul on endal Volkswagen T5, ehk siis 9-kohaline mikrobuss. Ja siis nüüd see koht, et miks ma vihkan autosi. Et ma vihkan autosi selle pärast, et ma ei saa autoga liikuda tipptunnil nii kiiresti, kui ma tahan. Juhtub igakord tipptunnil nii, et ma saan liikuda jala, rongiga ja jalrataga nii kiiresti, kui ma tahan. Ja rongi kui kovasti. Aga kas sa saad täna liikuda siis nendel teistel viisidel või ütle mulle, ma olen kuulnud mingi selline väljend linnad inimestele, mis see tähendab? Linn inimestele tähendab seda asja, et mille viimased 20 aastat me oleme nagu ajanud seda filosoofiat, et elada on hea maal ja äärelinnas, et kesklinnas on halb elada. Linnad inimestele tähendab seda, et ei, me oleme kõik linna kolinud juba, noh, linnastumine on ju üldine trend, eks ole, et siis tegelikult tulekski see linn muuta inimeste jaoks mõnusaks ja tegelikult ka Tallinna kesklinnas elab siiski suurem osa tallinlasest, et tulebki see linn kohandada omal jalal kõndivaks, laste jaoks sõbralikuks ja ongi kogu lugu, et see ei ole nagu mingi siuke transiit maa, vaid linn inimestele tähendabki seda, et see peab olema elukoht eelkõige. Nii, aitab siis temast küll. Nüüd lähme natuke tõsisemaks. Ajastu väljakutsed. Et tõepoolest, ega siis linnastumine on selline loomulik protsess ja tegelikult kui öeldakse, et linnades on loomulikult ka kõige suurem osa nii-öelda heitgaasidest tekitatud, siis tegelikult on linnades ka kõige suuremad võimalused selle kõigega nii-öelda toime tulla ja loomulikult seab see omad väljakutsed. Samuti ressursside ammendatus, et Liina siin mainis ka ja noh, mis siin salata nüüd ka Venemaa poolt algatatud sõda on teatud sellised protsesse väga karmilt kiirendanud, et hakkabki kohale jõudma, et ega loodusressursid ei ole ammendamatud ja kui neid enam sealt ida poolt odavama raha eest nii-öelda sisse osta ka ei saa, siis see protsess, mis tegelikult noh, peabki meile kohale jõudma, ehk see hakkabki siis tõesti muutusiga tekitama, samuti elurikkuse kadu,
Uuringud muideks ütlevad üllataval kombel, et eestlaste jaoks võrreldes teiste Euroopa riikidega võib-olla sellepärast, et me oleme ikkagi veel nii looduslähedased, on just see elurikkuse ehk siis liigirikkuse vähenemine väga nagu arusaadav ja muret tekitav. Samal ajal siis linnades, noh, võib-olla veel Eestis meil ei ole linnad nii suured ja nii tihedad, et meil sellist ülerahvastatuse tunnet tekiks, aga üksindus ja ülerahvastatus korraga nagu paradoksaalsel kombel ikkagi ka eksisteerivad. Ja see on ka midagi, mis tegelikult on väga palju seotud sellega, milline on see ruumiline keskkond. Liina mainis siin ka, siin on mõned slaidid, ma olen kasutanud Matti Kuitinen, Soome Aalto ülikooli professor, arhitekt ja keskkonnaministeeriumi nõunik. Väga hästi toovad välja mõned sellised baasfaktid. 90% on siis sellest nii-öelda elurikkuse kaost, on tegelikult just siis nende ressursside ammutamise tõttu tekkinud, et samuti siin, millele Liina viitas. Ja 50% nendest materjalidest, mis siis igal aastal, noh, lood kõik, tegelikult kõik ju, mida me ehitame, tuleneb moel või teisel loodusest. Loomulikult seda töödeldakse kuidagi, aga see algallikas on ju ikkagi see sama meie planeet. Ja 50% sellest on siis kasutatakse just nimelt ehitussektoris. Et tegelikult meeletu jällegi potentsiaal, kui suudaks seda mõtteviisi muuta, millest siin ka enne oli juttu. Et me peaksime tegelikult ikkagi väga tõsiselt võtma seda, kas meil üldse on vaja ehitada uusi ehitisi. Et samuti selles viimases IPCC raportis tuli kasutusele selline mõte nagu mõistlik piisavus. Et iga hoone puhul või iga tee puhul, iga asja puhul, mida me plaanime ehitada, me peaksime kõigepealt kaaluma, kas meil tegelikult ei ole mitte juba piisav, kas me saame kasutada olemasolevat, renoveerida, korda teha, ümber ehitada ja alles see järel, see väike tipukene peab jääma siis sellele uusehitusele, mis siis tegelikult täna see püramiid on ju teistpidi. Et see on väga tõsine mõttemuutus, et siin Matti Kuitinen tõi näiteks, et näiteks Helsingi linnas on 1 000 000 ruutmeetrit ärikinnisvara, mis seisab tühjalt ja ikka ehitatakse juurde. Et see, noh, kahjuks see mõttemuutus, noh, meile vahel tundub küll, et mujal on kõik juba hästi ja kõik on väga säästlikult mõtlevad, ei ole see mitte päris nii. Ja samamoodi see, mis me teeme oma hoonete soojustamisega, see energia kokkuhoid, mis me sealt saame, me nullime selle tegelikult mõnes mõttes ära selle meeletu üleehitamisega, ütleme siis nii. Noh, kliimamuutuste nagu sellest praegusest olukorrast, Eestis me oleme suhteliselt kaitstud, meil on väga hea asukoht, ütleme siis looduse mõttes, aga ega see meid ju väga selles mõttes ei aita, et ega lõpuks planeet on üks, need mõjud jõuavad ikkagi ka meieni, ka praegu viimane kuu aega India, kogu India ja meeletult suur riik, eks ole, meist 1000 korda rohkem inimesi, Pakistan 50 kraadi kuu aega järjest juba. Et ega seal enam inimesed väga kaua elada ei saa ja siis võib ju arvata, kuhu nad liikuma hakkavad. Meie kandis pigemad suuremad tulvaveed, rohkem tuult, asjad, millega jällegi linnaruumis tuleb hakata arvestama, kuidas võtta vastu kogu seda liigvett, mis tuleb aega ajalt, siis tulevad jälle põuaperioodid, et lihtsalt need kontrastid, nagu need äärmused, millega on vaja toime tulla, lähevad nagu hullemaks, eks ole. Samamoodi räägitakse, et no mis kliimasoojenemine, vaadake kui külm kevad, eks ole. Aga see võibki nii minna, et tegelikult kuna poolused sulavad, siis meil hoopis läheb külmemaks, eks ole. Samamoodi Antarktikal see aasta mõõdeti keskmist temperatuuri 40 kraadi kõrgemalt kui kunagi varem. Niimoodi, et jälle mingid suured jääpangad sulasid, eks ole. Rootsi planeerijad arvestavad planeeringuid tehes sellega, et aastaks 2100, mida juba noh, meie lapsed ikkagi näevad, eks ole, tõuseb merepind kuni 3 meetrit. Noh, teil siin Võrus õnneks ei ole sellest midagi, aga siiski. Nii, selle video, no vaatame selle video ka ära, siis ehk jõuame. Siin on nüüd järgmine raamat, kui ma selle linnad inimestele lasin siis tõlkida eesti keelde ja see tegelikult, ma arvan, muutis nii mõndagi ka selles Eesti arhitektuuri ja linnaplaneerimise kultuuris.
Et ikkagi see emakeelne nagu kirjanduse kättesaadvus on oluline, et isegi kui ta ingliskeeles oli olemas, mulle tundub, et see oli oluline. Ja tegelikult ma olen selles mõttes optimistlik, et sellest ajast, kui võib-olla nende teemadega ma tegelemist alustasin, 2010. aastast võib-olla, siis tegelikult päris palju on vähemalt jututasandil muutunud. Linnaruumis ka üht-teist, aga võiks veel rohkem. Aga nüüd see järgmine raamat on siis Pehme linn. Näitan selle video ka ära. See oli hooandja selline tutvustav väike video siis. Mäletate, mõned aastat tagasi andsime teiega koos välja Jan Geeli linna piibli linnad inimestele. Ma arvan, et see on muutnud nii mõndagi meie mõtlemises. Ja nüüd on meil võimalik koos teie toetusel välja anda selle loogiline jätk. Nimelt on Jan Geeli pikaajalisel partneril, Šoti arhitektil David Simmil tulnud välja uus raamat, mille eestikeelne pealkiri on Pehme linn. Ja just sellele me siin teie toetust täna küsimegi. Mis see Pehme linn siis on? Pehme linn on jällegi mõiste, mis pärineb Skandinaaviast, kus ilm tihti peale ongi selline nagu täna siin tuuline, vahel natuke jahe, pime ja see argipäeva elu linnaruumis võibki olla pisut selline väljakutseid pakkuv, pisut raske isegi. Ja see pehme linn on siis selline linnaplaneerimise võtete kogum, kuidas seda argielu muuta mõnusamaks tegelikult. Et muidugi ma pean ütlema Riigikogu keskkonnakomissioni esinaisena, et miks ma veel pean seda raamatut nii oluliseks, et siin läbiva teemana on käsitletud ka seda, kuidas linnad aitavad kaasa siis kliimamuutuste peatamisele ja kliimamuutustega kohanemisele just nimelt, et milline linnaruum siis on see, mis peab vastu, mis kutsub meid kohtuma ja mis on ka kliimamõttes hea. Kuidas sina oled kohtunud selle autoriga, David Simmiga? Jah, ma kohtusin temaga Kopenhaagenis, tegime intervju, ta on šotlane, ta elab Rootsis, ta teab seega kõike külmast, tuulest, vihmast, aga ka elust ja kuidas seda planeerida ning linnad annavad 70% süsiniku heitest, nii et sellega peab võitlema, sellega peab tegelema, aga just selliste raamatute ja linna planeerimisega saabki teha seda meeldivalt ja hästi, et need asjad ei välist üksteist, et kui me planeerimegi linnu inimestele, pehmeid linnu, mis aitab seda argipäeva teha meeldivamaks, linna elavamaks, siis me saavutamegi kaks ühes. Meil on paremad linnad ja me teeme head planeedile. Mulle meeldib see David Simmi ütlus, et hea linna loomine on umbes nagu hea peo tegemine. Et tegelikult siin on ka teatud selline mõiste kasutusel nagu jätkusuutlik hedonism. Ja. Et teeme koos need linnad, need ka Eesti linnad pehmemaks ja anname selle David Simmi pehme linna välja eesti keeles. Nii, et mis see pehme siis on? See pehme siin on võib-olla jällegi, no David on kasvanud, töötanud selles samas Jan Geeli büroos ja loomulikult selles samas nagu diskursuses, aga ta toob võib-olla sisse mõnes mõttes nagu uusi mõisteid, et just see pehme ja linn alguses tunduvad hästi nagu vastuolulised, nagu vastuoluline sõnadepaar, et linn on pigem me mõtleme siuke kõva ja noh, võib-olla see on just see modernistliku linnaplaneerimise linn, aga see pehme linn peaks siis olema selline hästi kohanev, selles mõttes nii kliimamuutusega kohanev, noh, kuidas ta näiteks võtab vastuse sama tulvavett, kuidas on vaja tekitada ka varje, eks ole, kuumadeks, liiga kuumadeks päevadeks, samas ka ütleme sellistele muutunud eluviisidele kohanev, eks ole, et just nimelt see mõte sellest, et see argi elu võiks olla, noh, nii nagu me mõtleme, kui me tahame maale minna, et me elame linnas ja ootame ainult seda reedet, et saaks ära maale, eks ole. Aga mis meile seal maal olles siis meeldib? Noh, meile meeldib see, et me saame palju õues olla, võib-olla me saame seal sellises vaheruumis olla, mingid suveköögid asjad on meile hästi tuttavad, eks ole. Me saame palju liikuda tegelikult, see on see, mis on, eks ole, tihti. Samuti me tihti tunneme oma seda nii-öelda küla või seda ümbrust, eks ole, see kogukonna tunne ikkagi on midagi, mis... Ja me saame ise sekkuda maal, me hästi palju ise sekkume selles, milline see meie vahetu ümbrus on, mitte ainult korteri nelja seina vahel, vaid laiemalt, et see on ka väga palju nagu selle pehme linna ideestiku mõte. Noh, ta siin kirjeldab ka lahti seda, et on ikkagi nagu kolm sellist suurt nii-öelda nähtust, eks ole, et on ühelt poolt siis planeedi kliimateema, linnastumine ja samal ajal siis ikkagi see inimene selle kõige keskel, eks ole, et kuidas siis ikkagi temal see elu kvaliteet ka oleks. Ta toob hästi
konkreetselt nagu sellised tingimused, kuidas siis see pehme linn võiks sündida, ehitatud vormi paljusus, jällegi tulevad sisse vanalinnad. Et kõik ei saa olla ühtne ja uus, eks ole. Et pigem, noh, alati kui ma olen ka elanud, ma olen 33 korda kolinud oma elujooksul ja nendest siis 32 olid esimese 25 eluaasta jooksul, nii et üsna tihedalt näinud ja kogenud erinevaid kohti. Et need piirkonnad, kus ma elasin, kus oli ainult uued majad, tihti peale olid ikkagi nagu sellised nagu igavad või sellised kuidagi elutud. Et see selline vormi paljusus, et sul on nii väikest kui suurt, kõik sellised elementid, uut kui vana, eks ole, kõik need asjad. Välialade paljusus jällegi, eks ole, paindlikus. Et vahel on, suvel näiteks on kasutuses see keskväljak ühtmoodi, talvel võib-olla teistmoodi, eks ole. Et kõik see selline variatiivsus. Jällegi inimlik mõõtkava jalgsi käidavus. Jala käia, see on alati peab olema fookuses. Kogu transporti planeerimine, kõik peab alati tegelikult peaks lähtuma sellest, et kõigepealt on jalakäija, siis on, eks ole, ühistransport jalgratas ja alles seejärel eraauto. Et noh, mina muidugi usun ja loodan, et ühel hetkel on ka see tegelikult eraauto nagu minevik, et ka auto kui selline on ühistransporti osa, sest et ta täna ju seisab 94% ajast, et milline ressursi raiskamine, autoliisingud, hooldused, asjad, miks ma ei või teda lihtsalt kasutada, miks ma pean teda omama. Et üldse, kui me tahame selle kliimamuutustega hakkama saada, võib-olla me peame rohkem kasutama ja vähem omama. Et see on võib-olla suurem mõttevisi muutus. Kontrollitunne ja identiteet, et see on minu kodu, minu ruum, eks ole. Samuti, kui kaugele ma näen, kas mul on oma selle ruumi üle nagu ülevaade, et ma tunnen ennast hästi, noh jälle tulevad need psühholoogilised faktorid. Meeldiv mikrokliima meenub jälle mulle see omiksel sagadis täna, et tegelikult kvartalitega planeerides, noh mida meil Eestis on tegelikult päris vähe ja arhitektid võiksid võtta seda üha enam kasutusele. Traditsionaalne kvartal, eks ole, kus tekib sisehoov, kus on alati parem mikrokliima kui väljas. Sa oled nii-öelda müra eest kaitstud, lastel on turvaline olla, väga palju David Sim räägib sellest. Väiksem süsiniku jalajälg, noh, see lihtsalt on reegel praegu ja elurikkus, muidu me edasi ei saa. Ja ta näitab ka need põhimõtted muidugi ruumiliselt ja hästi rohkelt. Te näidate ka ära, te saate pärast ise vaadata seal raamatus sinu materjali hästi palju samuti seda, et noh, vaata arendajad ja üldse noh, tahetakse hästi suurt tihedust, eks ole, et hästi palju inimesi ühte. Aga tihedust, sama tihedust saab väga erineva vormiga saavutada. Ja tihti seda isegi arhitektid esimese hooga ei usu, et aga kui sa ehitad need samad suured klotsid siin, eks ole, need 3, 2, 1 ja need 4 täiesti inimlikus mõõtkavas mõnusad kvartalit, kõik täpselt sama tihedus. Ehk siis sama palju inimesi sama pinna peal, eks ole. Aga kui erinev elukogemus, kas sa oled seal tornmajas, eks ole, kus tuul ulub all, või sa oled sellises mõnusas linnalises keskkonnas, kus on olemas privaatsus seal sisehoovis ja väljas tekib normaalne tänavaruum, eks ole, kus saab nii-öelda, kus on, et inimese vajadus ongi see, et tal on vaja privaatsust, aga tal on vaja ka kogukonda, eks ole, olla teiste juures. Ja siis sellised äärealad, mis selle tänavaruumi tööle paneb, erinevad noh, suurused, eks ole, et kui palju sa siis sellest tänavakorrusest üldse ta hästi palju keskendub ühest küljest tänavakorrusele, teisest küljest katusekorrusele, mis annavad väga palju uusi võimalusi kasutuseks ja selleks, et tänavaruum oleks elavam, eks ole, et on erinevad siis mõõtkavad, isegi selline väga väike XS võib juba anda tuua seda elu sinna tänavale. Abiruumide väärtus, igasugused, noh jällegi mõtleme oma maamajade peale, eks ole, seal on meil alati loendamatu hulk kuure ja igasugu huvitavaid kohti, eks ole. Et tegelikult ka linnades on need olemas, neid saab kasutusele võtta ja just nimelt selleks, et see elu oleks põnevam. Kuidas siis kõigi nende asjadeni jõuda, et neid planeerimispõhimõtteid ka päriselt linnades kasutataks? Ja nagu me teame, meil on ju kohalikul omavalitsusel tegelikult see õigus, eks ole, selle teema eest vastutada. Võib-olla üks näide Melbourneist, kus on tõesti see A4 suurune planeerimispõhimõtete juhend. Ja need planeeringud, mis nendele põhimõtetele vastavad, saavad just kui sellise kiirema menetluskäigu peale. Et on juba kokku lepitud, et need on need
põhimõtted, need on need väärtused, millest me lähtuvad, kuhu me tahame jõuda. Ja siis ei pea ka arendajatega ja arhitektidega kauplema aastate viisi, noh, 10 aastat näiteks, et nagu meil Tallinnas kahjuks tihti peale käib. Mõned teised näited ka sellistest planeerimisjuhenditest siin Inglismaalt päris palju, kus sellega, kuna seal on ka niivõrd palju ajaloolist keskkonda, siis seal minu meelest on saavutatud selline päris hea tase, et kui nagu läbi töötatult seda planeerimisjuhendeid nagu koostatakse, milliseid kõiki elemente siis käsitletakse nendes juhendites, alates kontekstist, identiteedist, liikuvus, avalikuruumi alad, kasutused, noh, hooned ise, eks ole, ka siis kogu see elutsükkel ja samuti ka olemasolev nii-öelda võrgustik, et kuidas ikkagi sobituda nendesse ajaloolistesse võrgustikesse sisse. Et minu meelest päris hästi oskavad nad seal neid. Ja noh, hästi olulised on muidugi sellised head näited, et kus on hästi välja tulnud, siis neid ka jagada, tutvustada inimestele. Hästi palju loomulikult enam ei saa ühegi planeeringuga edasi ilma, et võtta arvesse neid uusi tingimusi, mis tõesti kliimamõistes on, et sellised linnapargid, mis võivad vahel muutuda tiigiks, kui on see tulvavete aeg ja sellest ei ole midagi. Vastupidi, ta on see puffer, looduslik puffer, mis enamus ajast on siis park selle asemel, et ehitada, eks ole, miljonite eest mingit sellist äravoolusüsteemi, mis noh, on tegelikult võib-olla kord aastas on see tulvavesi, eks ole. Et sellised looduslikud lahendused. Noh, siin on üks näide, kus ka ajaloolises keskkonnas peale ehituste, uusehituste, kuidas võetakse arvesse siis insolatsiooni nõudeid, kui palju tõesti siis päevavalgust ikkagi peab jõudma, et kui palju saab peale ehitada, et sul ongi juba kvartalite kaupa see nii-öelda läbi vaadatud, et siis ka omanikud ja kes tahavad seal midagi teha, nii-öelda teavad. Et sellised juhendid tegelikult on üliolulised. Noh, siis on juba jõutud ka nii kaugele, et noh, mingi selline meeldivuse faktor ikkagi, et noh, see miski, millele võib-olla päris 100% ei oska ka näppu peale panna. Ja teine asi, mis seal on vägagi, et need sellised peatänavad, et kui olulised on, et tegelikult kogu selle linna kohalikul elanikul, et milline on see tema peatänava identiteet. Et noh, teil, ma arvan, see, te on muidugi olete vist erinevatest omavalitsustest, mitte Võrust ometigi kõik, aga ja minu mõelest just siin see Võru oma ka, et ikkagi täiesti oma nagu mingisuguse oma identiteediga. Ja kohalik kaubandus muidugi, jällegi meie kontekstis ülioluline, kus see surve linna äärsetele kaubanduskeskuste rajamisel on olnud nagu nii meeletu ja ma arvan väga palju väikelinnade südameid ka tapnud. Kas jäädavalt seda me ei tea, võib-olla see trend pöördub tagasi, ma loodan. Ehk siis see põhi nagu võib-olla kokku võtta see valem tõesti, et see tihedus ja mitmekesisus, et võib olla ka tihedus, kus kõik on ühte moodi, noh, näiteks Lasnamäe, eks ole. Kui on mitmekesisus, siis see tegelikult toob selle, et see kõik on sulle nagu lähedane, et sul on erinevaid asju oma läheduses, noh, kool, töökoht, kaubandus, sõbrad, see iganes lastele asjad, eks ole. Ja samuti, et see naabruskond ei ole mitte koht, vaid see on nagu selline meeleseisund, et see on midagi, mida me kõik tegelikult oma tegevusega loome ja see ruum peab nagu toetama seda, et me tahaksime selles osaleda. Ja lõpetuseks veel üks video, et ega ma oma kalamajast üle ka ümber ei saa, et see on üks tore jällegi raamatu tutvustuse video, seda ei ole mina välja annud, ma olen sinna ühe väikse artikli kirjutanud, aga minu mõelest see on väga toredasti võtab seda kalamaja asja nagu kokku. Nii, oi, kuidas ma saan siia nüüd selle käima panna, ma ei tea, selle lingi, ma ei saa kuidagi, kas te appi nüüd läksin mingi tekk tuli. Panen siit äkki või? See on ka tegelikult. Siit peaks saama otse, see on link all. Okei. No nii. Kala, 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 kala
vanast asumist on saanud Tallinnas populaarsem ja trendikal piirkond. Hipsterimega toidukultuuri staat. Siin on kõrvuti vanad puumajad ja trendikad uus asumid. Moodne ja vanamoodne. Loomingulised hinged ja loomekeskused. Sel trendil on absoluutselt selge oma selline vaim. Kaasa mõtled ja teisiti mõtled. See oli muutunud tohututeks mustadeks kilekottideks täis pabeltarnikuid, plasttopse ja kafleid. See oli nagu McDonald's öövahetused taga õuel. Mida kõike siin ei leidu. Õhk Kalamajas säriseb teemadest, mida paljud head inimesed soovivad üheks ägedaks raamatuks kirjutada. Mina kirjutan mentaalfüüsilisest lõõgastumisest, mida põhjus Kalamaja. Mina kirjutan sotsiaalteaduse vaatamisest. Miks hipsterid Kalamaja elavad? Ja mina ennustan, milline on Kalamaja linnaruum 20 aasta pärast. Uuringust tulevad Kalamaja rahvariid, lähen Noblessneri murjatamiskooli ja nukufilmi. Mina leian, et siin sündivad lahendused nii tänavaruumi elukeskkonna kui ka mereäärekasutuse mõistes teevad silmad ette kogu Tallinnale. Kirjutan enda ja Kalamaja metamorfoosidest. Kalamajas on palju uusi maju ja uusi inimesi ja nendest uutest, mis need siia tulevad, tahangi kirjutada. Ja mina kirjutan Kalamaja juuksisuotest. Kummikutes, kummitus, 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 kummikutes, kummitus, kummitus, kummitus. Mina kirjutan preeriast ja Kalamaja perifeeriast, indiaanlastest ja salaradanast. Ja mina kirjutan Kalamajast läbi toidu ja aastaaegade. Inimesed jagunevad kolmeks. Ühtede hobi on suusatamine, teiste hobi on kabemeng ja kolmandate hobi on teie linnaplaneerimise ametis oma vabastajad. Kalamaja ajalugu on nii pikke põnev. Selleks saab kirjutada mitu. See on kohutavalt hea idee, seda kuidagi jäädust. See raamat on ka kingitus Eesti Vabariigi 100. Sünnipäevaks. Loodame väga, et sul on võimalus anda sellele mitmetaulisele Kalamaja peegelpildile natuke hoogu. No vaat nii. Nii, kas on küsimusi? Mina olen lõpetanud. Kõik sai selgeks. Ja tegelikult meil on palju küsimusi ja me jätkame väikse arutelu ringiga. Võib-olla ongi kõige parem kutsuda nüüd Liina tagasi. Ka. Võtame siia natukene, paneme keskemale muidu. Nii on mugavam. Ja lisaks siis Jokole ka meil on Kristel ja Siim. Kus sa tahad meid? Nii. Võt, ja aega meil on, nii et saame minna teatud küsimustega päris süvitsi. Ja kõigepealt, enne kui me selle ringi veel tutvustame ka, siis suutsid üks küsimus, et kui ma tänast päeva sisse juhatasin ja tegin sellise raamistiku ja rääksin loovatest linnadest, siis ja nüüd elavad loovad linnad, siis üks väide, mida ma ütlesin, on see, et sa võid olla väga loov linn ilma igasuguse kultuuripärandita. Ja sa võid olla äärmiselt hästi hoitud kultuuripärandiga linn, mis ei ole elav. Ideaalis me tahame mõlemat. Nüüd sa tõid siia juurde väga tugevalt just sellise pehme linna, keskkonna teadliku linna, rohelise linna, oma ökoloogilist jalajälge järgiva linna nagu kontseptsiooni ja mudeli. Et võib-olla, kuna seda projekti ju ühendavad faktid nendes linnades on need nii-öelda ajaloolised linnasüdamed, et võib-olla laiemalt ka sinu oma taustaga, et mis roll kultuuril ja just nimelt kultuuripärandil kogu selles nii-öelda pehmes elamisväärses linnas on? No kõigepealt ma arvan, see suur eelis on ikkagi sellel, et sul on nii palju, mille peale ehitada nii-öelda. Selles mõttes, et see identiteet, see paljusus tuleb just kui ise enesest. Et lihtsalt see, võib-olla seal on ka mõnes mõttes vaja nagu loovust jällegi seda enam, et kuidas ikkagi läheneda ka austusega, kuidas minna nii-öelda selle uue kihistusega ükskõik kas siis kasutuses või mingite lisanditega
sinna nii-öelda neid lisandusi tegema nii, et sa ei hävita seda väärtust, sest et on ju ka selline väga nii-öelda puhas muinsuskaitsekoolkond, eks ole, olemas ja kui palju nagu ka asendada, et noh, neid küsimusi on nii palju, eks ole, ja noh, ma põrkun nendega tihti ka ise, et noh, kuidas ka keskkonnakaitse ja muinsuskaitse võivad, eks ole, kohati põrkuda väga, väga nagu, aga noh, ma arvan ikkagi, et noh, see põhimõtteliselt sellist ressursi, ajalise ja oskuste ressursi panemist ehitatud keskkonda, nagu on olnud ajaloos, no seda enam ei tule kunagi. Et mida vanemaks ma saan, mulle tundub, seda enam ma saan sellest aru. Et kõik, mis juba on, noh, sellist ei tule juurde, eks ole. Et enam, noh, me kunagi ei hakka panustama, ma arvan, noh, lihtsalt ei ole neid ressursse, meid on planeedil nii palju, eks ole, võrreldes sellega, mis oli tol ajal, kui ehitati teissuguste vahenditega ja teissuguste metoodikatega, eks ole. Et see on nagu väärtus oma ette ja selle, noh, muidugi Liina ütles hästi, eks ole, ikkagi see kasutuses hoidmine, see on ikkagi A ja O, aga ma arvan, et loova linna jaoks, noh, mina ikkagi näen väga suure eelisena seda pärandit muidugi, et ma ei tea, sellised päris nagu uued linnad, ei teagi, kus see piir nagu läheb muidugi sellel uuel, eks ole, et ega meil on siin stalinistliku ehituspärandit ju ka siin Tallinnas näiteks kohaliku kaitse all. Selge. Aga kuna meie rivi on ka nüüd natukene laienenud, kahe Võrus elava inimesega, et meil on Kristel Onno, kes on siit samast 5 meetrit ühele poole maja siin, Liiva Ate, looja, asutaja, tegevjuht või mis iganes need tiitlid sul seal on ja oled kindlasti kogu siin nii Võru linnas, aga Võrumaal laiemalt kogu sellise uuendusliku kultuuriskeenes väga oluline tegija. Ja siis on meil Siim meeliste, kes on küll, ma saan aru, töötanud ka pikalt majandusministeeriumis, nüüd siis projektijuhina siin Võru linnavalitsuses. Peamiselt on need teemad, millega Siim on tegelenud, puudutavad kliima, energiatõhususe teemasid ja ma saan aru, oled ka siis nii-öelda võrupoolne esindaja või eestipoolne esindaja rahvusvahelises projektis Cities Exchange. Ma vaatsin ka seda projekti tausta, see on väga põnev, seal on nii ka Norrast, Trondheimist, Iirimalt, Limerikist ja teistest riikidest näiteid, et me kindlasti tahaksime paari sõnaga nendest ka kuulata, aga ma enne kui annan sõna Siimule, Kristel, et kuna me oleme praegult kuulnud, eks ju, nii loovatest linnadest, elavatest linnadest, kultuursetest, kultuuripärandile baseeruvatest linnadest, pehmetest linnadest, säästlikest linnadest, kestlikest linnadest ja nii edasi ja nii edasi. Et kui sina nüüd siin, seda siin elades, Võrus, igapäevaselt oma tööd tehes, kultuuri arendades, seda vaatad, milline see sinu diagnoos siis Võrule selles kontekstis on? On Võru siis see loov ja pehme ja kaasav ja sõbralik ja kõik need epiteedid, mida me kuulsime? No, ma arvan, et minu vastus on jah, kindlasti. Sellest Võru on ju selline ideaalne näide sellest 15 minuti linnast. Kõik on käejala juures, sul tegelikult pole autot vaja. Ja kõik eluks vajalik on tegelikult olemas. Ja selle loome linna poolt nagu, ma arvan, et siin just viimase võib-olla 5 aasta jooksul on nagu väga kiiresti see ka nagu edasi arenenud ja väga paljud inimesed on tulnud ka tagasi, sest näiteks meie maa näitel on nagu enamus inimesed või peaaegu tegelikult vist kõik, kes meil on käinud ära ja siis tulnud tagasi. Nii et ma arvan, et Võrus on seis nagu ikkagi väga hea. Aga nagu ma ka mainisin enne, et on mõned linnad Eestis, ütleme, kui me siin ei räägi Tallinnast või Tartust, kus on lausa selline kuvand ka ühiskonnas, kus et midagi toimub, eks ju. Kuskil mingi sisepõlemine on suurem kui võib-olla nende suurus või selline tavapärane arvamine võiks nagu lasta meid uskuda. Ja üks nendest on Võru.
Miks sa arvad, et see nii on? Mis siin, mis toimub Võrus? Mis ime, mis nipid olete leidnud või mis laekad olete avanud? Kas üles on nagu kerge, võib-olla kerge vastus oleks öelda, et noh, meil on nagu pärandkultuur hästi tugev siin on ju. Ja ma arvan, et väga paljude kultuuri inimeste jaoks, näiteks siin ongi see väga nagu kandel tala. Noh, enda seisukohalt rääkides ei ole see nagu olnud põhjus, miks ma siin olen ja miks ma arvan, et ka näiteks palju meie maja inimesed siin on. Aga see jah, pärand on kindlasti üks väga suur teema, aga tead, mul vist ei olegi nagu vastustest, mis see on, mis see tõmbab. See kuidagi ongi läinud niimoodi, et on mingid inimesed tulnud ja siis kuidagi oma vahel on hakanud mingisugune koostöö sujuma ja siis selle peale tulevad teised ja noh, mida rohkem neid tekib, seda rohkem neid tuleb ka, ma arvan, et niimoodi. Aga kui mitte, et see nüüd on väga suur statistiline nagu alus väga põhjapanevate järelduste jaoks, aga kui sa oled rääkinud need oma enda maja asukatega, seal loometevõtjatega, inimestega, kes käivad teie üritustel, näitustel, kontsertitel, õhtutel ja nii edasi ja nii edasi, et miks nad ei ole veel Võrust läinud või miks nad on tagasi tulnud või miks nad Tartus ei ole, et mis on need argumentid, mis Võrusuguses linnas inimesi hoiavad? Ma arvan, et see elukeskkond ikkagi, selles mõttes, et paljud, kes on tulnud ka tagasi, on neid, kes on just kas värsked lapsevanemad ja tulevad ka sellepärast, et lastel on siin hea kasvada või siis ostetakse endale kuhugi maamaja, ehk siis otsitakse seda vaikust ja rahu ja loodust ja siis seoses sellega ka siis mingid kogukonda kuhugi, kus nagu oma asju veel teha. Ma arvan, et see on nagu kogu see komplekt, mis siin olemas on. See on väga ilus. See peaks osa Võru tunnus lause. Võru. Kõik on olemas. Komplekt. Siim, aga nendest nüüd suurtest teemadest, üleriigilistest teemadest, kogu rohepöörde kontekstis ja nüüd, kui me tuleme siia Võru ja linna tasemele, Ja nüüd me kuuleme, eks ju, neid nii-öelda kaasavaid ja loovaid ja pehmeid linnu, et linnad inimestele, et mis sinu arvates see võti siis Võrus on? Jaa, aitäh küsimuse eest. Väga tore on olla siin ja just on äge, et selline üritus Võrus on, sest ma tunnen nagu, et siin on nagu selline mingit hoogu hakanud kerima viimasel ajal. Et ma ise nagu olen Võrust pärit, ma ei ole küll tervinisti tagasi tulnud, et ma hoopis läksin tagasi sinna, kust ma abikaasa pärit on, ehk Elvasse, aga nüüd ma kuidagi niimoodi ühte käppapidi ikkagi tegutsen siin Võrus ka ja ma arvan, et mul on siin tekinud üks teooria viimastel kuudel just, et ma arvan, et see ongi võib-olla selline minu või meie ealiste põlvkond, kes nagu seda, kogu seda arengut tegelikult nendes väikestes kohtades on vedama hakanud, sest meie oleme ju need, keda on Eestis kõige rohkem, põhimõtteliselt selline laulva revolutsiooni laste generatsioon ja nüüd me oleme nagu jõudnud sellisesse kohta, meie riik üldiselt on jõudnud sellisesse kohta, kus meil on vahendid asjade tegemiseks, mida võib-olla varem nagu sellises mahus, mitte kunagi Eestis olnud ei ole. Noh, võib-olla esimese Eesti ajal, ehk võib-olla protsentuaalselt. Aga ma arvan, et see on nagu see mootor, et tegelikult meil on inimesi ja nendel inimestel on vahendeid ja ma ei räägi rahast ainult. Neil on teadmisi, oskusi, tahtmist, energiat, sellist nagu isetegutsemise julgust, igasuguste asjadega tegeleda ja see on nagu tegelikult see mootor, mis väikestes kohtades elu veab. Ja ütleme, kui sa mainisid neid seda projekti, City Exchange'i projekti, siis selle projekti üks selline väga suur ja ma arvan, et Võru kontekstis võib-olla isegi kõige olulisem tükk on kestliku Võru linna kava aastaks 2050, mis meil volikogus selle aasta alguses vastu võeti. Kui nagu rääkida aastast 2050, siis see on nagu, ütleme, see ongi selline paras reede pärastlõuna
nädalavahetuse jutt, eks, selline asi, mida võib-olla tihti ei taheta paperi peale panna, aga ma arvan, et vähemalt linnavalitsuse poolt või minu poolt on, või siis meie meeskonna poolt on selline tunne, et me üritame nagu kuidagi kaasa joosta Kristeli ja tema kaasastega ja kõigi inimestega, kes siin piirkonnas midagi sellist kvaliteetset arendada tahavad, et luua ka nagu selle linna poolt selline hea skelett või nagu selline taristu või mingi lugu, mis hõlmakski kõike seda, mida sellel linnal pakkuda on ja kuhu ta veel nagu areneda võiks, et veelgi paremaks saada. Ja selleks ongi, ma arvan, selline hea tüvitekst meil selle projekti raames loodud, sest nagu Kristel tegelikult juba ütles, ma arvan, et inimesed tulevad siia elukeskkonna pärast, nad tulevad sellepärast siia, et igale poole saab jala, lapsed saavad üksi väljas rattaga sõita, mis iganes nagu kunagi võib-olla olid siin väikelinnades või ka suuremates linnades nagu noorte inimeste loomulik elu osa, see on nagu Võrus palju, palju lihtsam kõik. Ja see, me oleme nagu selle kestliku linna vaates nagu ise mõelnud, et linn peaks pakkuma kõige suurema väärtusena elanikele aega. Ehk siis kõik, mida me teeme, peaks olema suunatud sellele, et inimene saaks kasutada oma tööst vaba aega võimalikult optimaalselt ja teha neid asju, mis ta teha tahab. Ehk siis, kui me räägime näiteks suurtest laiali laotatud linnadest, seal inimene, noh, ütleme, kujutame ette, et tööaeg on 8 tundi, diskreetselt. Suurtes linnades sa kulutad sellele 8 tunnile lisaks veel aega laste trenni viimisele, sealt toomisele, siia sinna sõitmisele, et Võrus me nagu üritaks seda, kogu seda olme jama minimeerida, et inimesel olekski see 8-tunnine tööaeg, ta lennutab pastaka minema, lööb läpaka kinni ja siis läheb, teeb seda kohe, mida ta tahab teha, mitte ei pea tegelema kogu selle olme teemaga. Kas ma tohin seda kommenteerida? Sa vist oled Siim lugenud seda Pehme linna raamatut, mulle tundub. See on täpselt, David Siimil on täpselt see sama teooria, et see sama see oma aeg, eks ole, kõigil on 24 tundi ja just nimelt see kompaktsuse küsimus, et ja samuti see, et üks eelis on ikkagi see väiksus, eks ole, just. Et minu mõelest väga hästi tuli välja, et noh, see on täpselt sellele nagu sellele mõtteviisile noh, vastav ja noh, see sama, et argi elus juba sul on need tunnid, mitte see, et sul on ainult laupäeval pühapäeval need tunnid, eks ole, et sealt see elukvaliteet tuleb ja lisaks me ju saame suure, noh, võime isegi teha kaugtööd, eks ole, me võime Brüsselis töötada, noh, just tulin koolitselt, kus inimene ütleski, et ei, ma veel on supilinnas, aga tegelikult ma töötan Brüsselis, et ma lihtsalt, noh, distantsilt, eks ole, et see elukeskkond just, miks need teemad, ma arvan, on ka nii populaarseks läinud, et kui isegi kinnisvaraportaalid nüüd ütlevad, et inimesed juba mainivad seda 15 minuti linna kontseptsioon, no siis ma küll mõtlesin, ohoho, et nüüd on lootust. Et see oli nagu hea märk. Aga kuna sa mainisid siin seda kestliku võrustrateegiat 2050 et, või visiooni, et üks ju probleem nii loovate linnade kui tarkade linnade ja ka teie projekt City Exchange räägib Smart Cities, tarkadest linnadest, kui kultuurilinnadest ja nii edasi. See probleem on see, et nad on kuidagi väga nagu, natuke nagu silotornistunud, et nad nagu vaatavad seda linna nagu mingist väga spetsiifilisest vaatenurgast, et no näiteks väga suur kriitika on kogu targa linna kontseptsiooni peale ja noh, nüüd ju räägitakse tarklinn 1.0, 2.3, just nimelt selle pärast, et kui see vana arusaam tarklinn, et meil on seda hästi palju IT-lahendusi ja see on asi isenesest versus ikkagi IT-lahendused, mis toetavad kogu ülejäänud linnakeskkonda. Et lihtsalt, kuna kõik meie vaatajad ja ka hiljem jälgid ei ole võib-olla seda Võru dokumenti lugenud sellise pilguga, et mis on need elementid, mida on vaja, et Võru oleks kestlik aastal 2050? Palju teil aega on, et tegelikult ju, noh, kui ma üritan siin hästi
kõrgelt nagu selle dokumendi juurde jõuda, siis tegelikult Võru linn ei ole nagu linn, ainult linn. Meil on Võru regioon koos kõigi ümbritsevate valdade, koos mingite naabermaakondade tükkide, Setomaa, Valgamaa osade ja siis kogu selle koostoimega. Ja kohalikel omavalitsustel on rida teenuseid, mida nad on kohustatud oma inimestele pakkuma. See on nagu see algtase, ütleme siis baastase, mis kõik ühendab. Ja me oma kestliku linna dokumendis tegelikult, kui tavaliselt ütleme sellised, võib-olla arengustrateegia räägib sellest, et rahvaarv väheneb, eks, välja ränne, inimesi ei tule asemele, on vaja uusi investeeringuid, investeeringud, selleks teeme mingeid planeeringuid. Edasi siis meie ettevõtluse osa on võib-olla, ma ütleks, 8-10 kogu dokumendist, sest meie nagu see ettevõtluse osa ütleb lihtsalt seda, et kui meil nagu see looduskeskkonna osa, kogu taristu osa, ühiskondlik pool, igas vanuses inimestega tegelemine, nendele teenuste pakkumine, see on korras, siis tulevad siia inimesed ja inimesed ise otsustavad, mida nad teevad, kuidas nad teevad, kus nad teevad. Et me ei pea nagu selle ettevõtlusega eraldi tegema. Me nagu nii-öelda tööversioonis rääkisime sellest, et me tahame Võrru meelitada säde inimesi. Ehk siis need ongi need, kes nagu, kellel on seda jaksu või mingit sisemist põlemist nende, ütleme, tegutseda. Ja see ongi tegelikult kogu see, millele kestlik Võru linn keskendub. Ja seal ei ole kirjas selliseid KPI-sid, indikaatoreid, statistikat, vaid ta lihtsalt loetleb sellises, nüüd ma oleks võinud muidugi mingi joonise kaasa võtta, aga ei mõelnud selle peale, et ta loetleb lihtsalt erinevates eluvaldkondades asju ja nimetab või nagu sõnastab selle soovitud olukorra. Ja see ongi kogu see visioon. Lihtsalt numbrid ja lihtsalt mingid sellised, ütleme, soovid. Et näiteks turismiobjektid on kõigile ligipääsetavad, olenamata mis iganes inimesi iseloomustavates parameetritest. Või näiteks jälle linna poolt pakutavad teenused, jälle kõik ligipääsetavad ühel ühtmoodi, olenamata sellest, kas inimestel on mingi erivajadus ja kas neil on internetiühendus või ei ole. Ja me püüamegi nagu sisse tuua mingeid selliseid nagu mõtteid asjade kohta, mis aastal 2050 võivad olulised olla. Näiteks see, et me peame eakamate inimeste nii-öelda digipädevuste vormis hoidmisega eraldi tegelema. Et me ei kirjuta seal nagu välja, kuidas see täpselt teha või noh, et me peame, ma ei tea, mingeid rakendusi tegema, aga lihtsalt, et oleks nagu, et me hakkaks nagu kuskilt pihta, et me oleks nagu kõik siin regioonis enam vähem ühel lehel, nagu hästi paljudes erinevates valdkondades. Väga hea. Joko, tuleme korraks sinu ettekande juurde tagasi ja kui me kuulsime siin enne lõunat, kuidas lahendatakse asju Norras, mis on ju Eestile olnud ka väga, väga suureks eeskujuks. Ja üks märksõna, millest me rääkisime, aga korraks Liina ettekandes tuli sellest juttu, on see, et ikkagi mõju, meil ei ole väga piiratud võimalused mõjude hindamiseks. Et mida ikkagi annab see, eriti poliitikud soovivad, nõuavad, et miks mul see on vaja, mis see kasutegur on ja neid välja töötatud mudeleid, kuidas mõjusid hinnat on ikkagi väga, väga vähe, nad on sellised väga fragmenteeritud ja võib-olla kui kuskil, siis me võime veel näha mingisugust keskkonnamõju, me võime näha ka väga konkreetselt sellist majanduslikku mõju, ma ei tea, kinnisvara hindade või investeeringu tagasi tootluse osas, eks ju, aga sellist sotsiaalset ühiskondlikku kultuuri mõju nagu ei ole, et kuidas pehme linna rakendamisel mõjudega ja nende hindamisega tegeletakse? Ma mõtleks, et kõige lihtsam mõõdik on ikkagi see, kas inimesed on seal või ei ole.
et kui me vaatame, noh, ma saan jällegi muidugi Tallinna näite tuua, seda ma tunnen kõige paremini ja ma natuke ka võib-olla väljun nüüd sellest, noh, laiendan oma perekondliku rolli, et meil on ka peres mitu restorani, osa neist asub vanalinnas ja osa asub siis nii nimetatud uues südalinnas, ehk siis Telliskivi piirkonnas. Ja noh, midagi ei ole teha. See, mis on juhtunud Tallinna vanalinnaga, noh, ma näiteks siin arvan, et see mõju, mis oli näiteks ministeeriumide väljakolimisel, eks ole, noh, ühe näitena, eks ole, üldse noh, nüüd asutused, mis ikkagi toovad vanalinnaga päeval rahvast. Ka see, et kogu Tallinn on niivõrd autokeskne, et inimese mõtteviisis ei ole enam vanalinna minemine, siis ta ei lähe sinna ka õhtul restorani enam, eks ole. Et no midagi ole teha, see on ikkagi pannud sellise põntsu, et vanalinnas restorani pidada ei ole eriti tore. Küll aga on Telliskivis restorani pidada väga tore, sellepärast, et seal on kohati probleem, et on liiga palju inimesi ja see on väga positiivne probleem. Et selles mõttes selle mõjude hindamisest olulisem on võib-olla ikkagi rääkida nagu väärtustest. Et sellepärast, et linna planeerimine, keskkonna kujundamine on nii paljudest erinevatest teguritest mõjutatud ja selle mõjud on jällegi niivõrd laiad. Et minu meelest ainus mõõdik on see, inimesed on või ei ole. Võrus on, järelikult on hästi. Et noh, nii lihtne see peaaegu, et ongi. Ma, võib-olla poliitikutel on raske sellega, aga vaata väärtustest me ikkagi loobuda minu meelest ei saa. Siim, sa küll ütlesid, et mingit KPI-sid ei ole, mis on väga mõistlik sellised, aga kui nüüd dokumentist mitte rääkida, vaid natuke laiemalt, aga selle projekti kontekstis, et aga kuidas öelda viie aasta või kümne aasta perspektiivis, et see, mis te siin teete, et algatused, et sellel on olnud ka mõju, et kas see on puhtalt see elanike arv, on see maksutulud, on see inimeste rahulolu, on see midagi muud? Hea küsimus. Ma arvan, et esiteks meil nagu päris KPI vaba see kava ei ole, aga me üritame nagu, et sa ei saa nagu... KPI-d on siis võtmeindikaatorid, no, kui on kedagi mingi, vaatad, mingi kes ei tea. Numbrilised eesmärgid, eks? Et aga ütleme, seal peab mingid valikuid tegema. Me näiteks vaatame seda palju MTÜ-d taotlevad toetusi, nii-öelda aastate lõikest. Taotluste arv kasvab, inimesed on aktiivsemad, eks? Või vaatame aktiivsete äriühingute arvu, no, kes on registreeritud Võru linna, kellel on mingi käive. Et me üritame nagu vaadata mingeid, mitte seda, et no, nii-öelda tuletada nüüd seda, et palju meil see nagu tänavasse pandud 100 eurot tagasi tõi, no, mis võib-olla oli siin 10 aastat tagasi nagu huvitav, aga me üritame nagu lihtsalt seda nagu üldist aktiivsust jälgida. Ja ütleme, selle projekti raames konkreetselt me korraldame üritusi või tegevusi või mingeid selliseid asju ja me tegelikult nende pealt näeme, et meid üllatatakse iga kord positiivselt. Et eelmine aasta meil oli Võrus Climathon, mis on selline nii-öelda mõttetalgu formaat ühepäevane. Korona tingimustes me viisime selle veebi ja tegime selle reede ennelõunal ühe sessiooni ja laupäeva ennelõunal teise sessiooni veebis, Zoomis. Et noh, ütleme, kui mõtled, et noh, Võrus laupäeva ennelõunal nagu Zoomi kutsuda inimesi linnast, tundub nagu veidi kahtlane, aga tegelikult meil oli mõlemal päeval osales algusest lõpuni kas 44 inimest. Niimoodi, et reede enne lõunal oli 44 ja need samad 44 olid siis ka laupäeva enne lõunal ja andsid hagu nagu igal pool igasuguste tööriistadega ja mõtlesid, kuidas Võrus elu paremaks teha ja tegelikult see virtuaalne osalus tõi meile rohkem inimesi, sest seal olid inimesed, kes samal ajal laupäeval koristasid korterit, kuulasid, vahepeal ütlesid midagi, oli inimesi, kes on Võrust pärit, on kolinud näiteks Tallinnasse, töötavad suurtes korporatsioonides, mingite arendusspetsialistide või ütleme keskastme juhtidena, aga need lihtsalt huvitab nagu, mis Võrus toimub. Panustasid samamoodi arutelusse, et tegelikult me saime nagu
mõtlesime, et me saame virtuaalse osalusega nagu kehvema ürituse ja tegelikult me saime palju parema ürituse. Ja me saime ka need inimesed sinna, vähemalt meile endale tundus, kes võibolla nad ei tahagi nagu päriselu üritusele tulla, sest nad ei ole käinud kunagi, võibolla veidi vanemad inimesed, aga nad hea meelega nagu hoiavad kaamera kinni ja ütlevad ikkagi seal mingis töörühmas oma arvamuse välja. Et selles mõttes nagu selliste ürituste kaudu ja nendel osalemise kaudu, ma arvan, me saame mõõta just seda, et kas inimesi on või ei ole. Mm-hmm. Aga Krist, ma mainisin enne, et Charles Landry on öelnud, et üks selliste loovate linnade arendamise eeldus on loovbürokraatia. Et kui meie keskkond on sedavõrd kiiresti muutuv, kui see keskkond on paindlik, siis peavad ka otsustajad, süsteemid, regulatsioonid olema paindlikud, kes ei otsi mitte põhjusi, miks ei saa, vaid pigem mõtlevad koos kaasa, et saaks. Ja ma tahaksin küsida nagu kahta asja. Esiteks, et kui oluline selline kaasa mõtlev avalik sektor, linn, maakond, riik, mis iganes, on sellise sinusuguse inimese ja liivaate näitel, et kui oluline see on ka selliste kohtade valikul. Ja teine küsimus on, et väga paljud kohad üle maailma, ka Eestis, ka kohad nagu sina, mis on liivaatel, pidevalt peavad ennast tõestama ja pidevalt peavad nagu oma olemasolu õigustama. Ja numbritega, eks ju, et mis see ikka tähendab, miks see toetus on oluline, mis ma teile annan, mis on, ma ei tea, maksutulu, mis on meie mõju. Et kas sina oled pidanud oma tegevust ka läbi selliste mõjude üldse analüüsima või kaanu? Võibolla, noh siis kui ma kunagi siia linna tagasi tulin, või noh, ma hakkasin tegelikult ülikooli kõrvalt juba natuke siin ühtteist tegema, siis alguses ma pean tõesti ütlema, et tegelikult, noh, ütleme, linnavalitsuses on ja mind on alati võetud hästi vastu juba siis, kui ma midagi tahtsin teha, mind juba kutsuti, räägi, mis sa tahad teha ja nii edasi. Alguses oli küll natukene nagu see, et nagu tundsid, et sa pead, noh, ennast tõestama, sest kindlasti neid, kes käivad oma plaane rääkimas, noh, neid on palju, on ja ka kes jõuavad ära teha ja ega ise ka ei teanud, et mis juhtuma hakkab. Alguses pidi tõestama, aga ma ütlen, et oma valitsuse nagu tugi on tegelikult olnud alati siin Võrus olemas. Ma ei ole nagu kunagi tundnud, et ma ei tea, mitte, ma ei olegi alati küsinud abi sealt või nagu mingi tuge või mis iganes toetust igale asjale, aga kui ma seda olen teinud, mind ei ole kunagi ära saadetud, vaid enamasti ikkagi, noh, nad on nagu, me tegelikult nimetame ja pigem ennast nagu koostööpartneriteks, sest me tegelikult saame väga hästi läbi ja suhtleme ja teeme koostööd. Mis see teine küsimus oli? Tõeta mulle korra meelde. Jaa, no sa vastasid juba mõlemale, aga et kui palju sa oled pidanud ka oma tegevust mõtestama läbi mõjuda? Et milline oleks Võru ilma liivaateta, milline on teie mõju kogu sellisel, mitte ainult kultuuriskeenele, aga üldse kogu sellele linna elule ja kuvandile ja pildile ja identiteedile? Tead, ega ei ole pidanud nagu kuidagi seda mõõtma. Tundub, et see on kukkunud kuidagi niimoodi välja, et seda hinnatakse ja kohati ise nagu kaod ära ja mõtled, et noh, tegelikult ei olegi ju midagi, aga siis keegi kusagilt tuleb ja ütleb, et noh, tegelikult on nagu vägev asi, on ju. Et tundub, et jah, pigem on niipidi, et teised on hinnanud meie mõju rohkem kui võibolla meie ise. Liina, võtame sellise küsimuste vooru, mis puudutab seda nii-öelda meie sest vestlusringi sellist alateemat, et uus elu vanas majas, eks ju. Et sa tõid nii palju näiteid, kuidas vanu hooneid, kaitsealuseid hooneid, kultuuripärandit on võetud väga uuenduslikult kasutusele. Minu, ja see on väga head näited ja paljud ju need ka teavad, eks ju, aga ma tooksin selle näite, mida Norra kolleegid tõid sellest kolmikust, et see integrity, continuity ja change ja just selle, niiku, teatud mõte selline resistentsus muutuste osas, et
et noh, see ei ole ju saladus, et kui see sama väga edukas keskväljakute projekt on ju mitmes kohas tekitanud siin väga tõsiseid küsimusi, nii siin Võrus selle keskväljaku sobivuse osas või Kuressaares või omal ajal, lähme isegi enne seda projekti Rakveres, eks ju, oli ju väga palju inimesi, kes küsisid, et mis need seened seal teevad, eks ju, ehk et ma ei tahaks rääkida nende spetsiifilisest kaasustest, aga just nimelt sellest, et kuidas sellise uue, innovaatilise, sellise võib-olla eristuva lisamine sellisesse vanasse väljakujunenud kultuurmiljöö väärtuslikku keskkonda, et kuidas neid konflikte manageerida ja kuidas nagu sina oma professionaalsest nagu taustaga nendesse suhtud või mismoodi sa neile lähened? Et siin on tegelikult vaja nagu kõikidelt osapooltelt paindlikkust on võib-olla see võtmesõna. Et on vaja süsteemi paindlikkust, siis ma mõtlen ka pärandikaitse poole pealt selleks, et see kas omaniku ja või siis ka arhitekti loovidee saaks realiseeruda. Et noh, tegelikult need ju toetavad teineteist, et see sama keskväljakute programm on, kui nüüd päris aus olla, tegelikult meie siis selle pärandi ja norrakatega koostööprogrammi üks niisugusi lähteideid, et noh, me nägime, et selline muutus ka Eesti väikelinnades on võimalik, omavalitsused on sellest väga huvitatud, mõned väljakud olid selleks hetkeks juba ka valmis ehitatud, aga majad kõrval on maha jäetud, kinni löötud akendega, et see süsteem ei hakka iseenesest tööle, et siin on vaja veel mingit tõuget, et kui meil on võtta veel abi ja rahalises mõttes ka ja teadmine, et siis suunata seda sinna samma kohta, kuhu juba on panustatud, on igati mõistlik ja selles programmis me ju ka restaureerime erinevates linnades majad, üks neist on siin samas Kreutzwaldi tänaval, ta ei ole küll keskväljaku ääres, aga noh, näiteks Valga näide, mida ma näitasin, on täpselt seal sentrumis ja idee ongi selles, et see vana ja uus saavad kokku, täiendavad teineteist, et me anname nendele hoonetele uued avalikud kasutused, mis toob sinna ka uus inimesi, et ma tegelikult siin, ma ei tea, võib-olla ma olen ka muinsuskaitsena või ütleme nagu väga suhteliselt vabameelne selle koha pealt, et ma näen, et need muutused on võimalikud, need on tihti asjale kasuks, on asju, kus tuleb läheneda delikaatsemalt ja teisi kohti, kus saab läheneda loomingulisemalt, et kõige olulisem on see, et see oone oleks kasutuses, et selles mõttes fraas on läinud päris hästi käibele, see on võib-olla niisugune asi, mille kohta kommunikatsiooni inimesed ütlevad, et räägi nii kaua, kuni kuulad, et mets hakkab vastu kajama. Et me oleme seda fraasi kasutanud niivõrd palju, pärandkasutusse säilib siis, kui on kasutusel. Et see on selline huvitav lugu juhtus ka, et võib-olla lähen natuke kaugemale, räägin selle loo ära, et kui me kirjutasime uut muinsuskaitse seadust mõned aastat tagasi, siis sai käia seda ka Riigikogus erinevates fraktsioonidest tutvustamas. Ja me olime selleks hetkeks seda hüüdlauset, et pärand säilib, kui see on elavas kasutuses nii palju juba levitanud. Ja me istume seal laua taga ja siis tuntud poliitik, kes praegu on ka minister, mitte kultuuriminister, ühel hetkel ütleb meile vastu, aga pärand säilib ju siis, kui see on kasutuses ja sealt edasi. Ja siis ma sain aru, et tasub rääkida ka siis, kui meil ei ole alati neid täpseid mõjuandmeid uuringutega võimalik tõestada. Aga toovest nüüd võib-olla kitsamalt siis selle pärandi
pärandiga seotud konfliktid võib-olla natuke laiemasse konteksti, et sellise kohaliku identiteedi tunnetamine, väärtustamine, tundlikus sensitiivsus nendel küsimustel, et ega seal samas Põhja-Tallinnas on olnud ju äärmselt palju neid küsimusi, küll see, kui mitte kõik kinnisvara omanikud, näiteks Telliskivi loomelinnaku ümber ju ei lähtu samadest eetilistest kategooriatest, et pigem kasutavad seda laineharja ära ja teevad võib-olla risti vastupidiseid otsuseid. Sa ise käivitasid ju selle sama restoran üks esimesi majakaid, mis kogu selles kompleksis oli just nimelt ainsasse muinsuskaitse alusesse hoonesse seal komplektis. Et kuidas seal selline vastuolu seal püsielanikud, uued, kõik ei ole hipsterid, kuidas seda nagu tasakaalustada? Jaa, no ma arvan, kõik ei peagi kindlasti hipsterid olema ja minu mõelest see oli päris huvitav diskussioon, see väärtused versus need mõõdikud, eks ole. Et võib-olla me olemegi läinud nagu liiga sinna mõõdikute, sest noh, tõesti, see on ikka väga nagu, noh, muidugi mõõdetakse, noh, taanlased oma suurte vahenditega on ka välja uurinud, et iga jalgrata teedes investeeritud euro toob 8 tagasi, eks ole, aga ma arvan, et ega siis need erinevused ongi, need on ka väärtus. Et võib-olla see, mis ka näiteks vanalinna puhul Tallinnas muutus probleemiks ühel hetkel, oli see, et ühte kohta tuli liiga palju ühesuguseid asutusi, noh, kes näiteks olid orienteeritud sellele, et lasta sisse inimesi oma alkoholiga ja kogu see sellega kaasnev jama, eks ole. Et ega selles paljususes, noh, tegelikult üha enam me räägime linnaplaneerimises kureerimisest, eks ole. Ja see võib-olla alati ole isegi arhitekti töömoodiks, et seal võivad isegi töötada täitsa ilma selle haridusete inimesed. See arhitektid pahandavad nüüd, aga vaata just see, et siin on nii palju neid selliseid, see on meie kõigi ühine ruum, et siin tuleb ka selline, ega demokraatia on ka meil arenemas, eks ole, et me isegi räägime keskkonnademokraatiast, eks ole, noh, linnaplaneerimises avaldub see veel eriti, eks ole, minu kodu, minu piirkond, tulevad uued, eks ole, vana versus uus, oma versus teine, eks ole, et siiski see väärtus siin, noh, millest see sama pehmelin räägib, on ikkagi just see, et tihedus pluss mitmekesisus. See sama mitmekesisus seal Telliskivis ka. Üks omanik on mõtleb ühtemoodi, teine natuke teistmoodi, aga ega kasutaja hakkab ka seal juba märku andma, mis talle meeldib, mis ei meeldi, eks ole. Et see käib päris ruttu ja ega kui tal see üks teema nagu enam seal ei toimi, noh, see puksitakse lihtsalt nagu sealt välja natuke, eks ole. Ja Telliskivis muidugi nad väga tublisti ka kureerivad, et ega iga ühte sinna nad ei võta ka. Ja see on täpselt see sama, mida need Londoni näited, mida ma tõin, need peatänavad. Noh, lihtsalt kuna seal on see surve nii palju suurem, eks ole, aga väga tore, et sa tõid ka selle ühe restaurani näite. Minu mõelest selle üks suur eelis, miks just see restaurani seal on nii kaua kestnud, on see sama ajalooline, basilikaalne, äge nagu omapärane hoone ikkagi, et see ruumi mõju, noh, see ka ikkagi mängib kaasa, eks ole. Ja mis see mõju on, nii nagu siingi ma saan aru, eks ole, noh, võib-olla see mõju on täna ka selles, et selle Kalamaja korteri ruutmeetri hind ongi meeletu. Kohati on nagu selline tunne, et issand jumal, mis toimub nagu, eks ole. Ja võib-olla see on ka sellega seotud lõpuks, sest et seal selles ägedas vanas majas on see äge restoran, eks ole. Me nii ei plaaninud. Me tahtsime lihtsalt, et meil oleks perega kuhugi toredasse kohtu sööma minna, eks ole. Muidu kohe ma annan Siimule sõna, aga üks lihtsalt näide ju, mis juhtus seal samas Telliskivi kandis, oli see, kui tekis seal kogukonnas ja nende arendajate vahel suur vaidlus, et kaubanduskeskuse osas, et kui ikkagi sellisele helikopteri vaatega kogu seda piirkonda arendavale seltskonnale, noh, ei sobi sinna mingis, noh, ma ei tea, Maxima või järjekorda Selver või Prisma või, noh, et see ei sobi siia, siis tegelikult tekis just nimelt selle püsielanikonnaga seal ju konflikt, sest siit, noh, tore on, et te tahate, et kõik peab olema öko ja peo, aga lõpuks me tahame ka kuskilt saada jahu
piima ja suhkrut, et kõik ei saa olla ainult, nagu, et kuskil peab see baas olema tegelikult. Jaa, aga vaata, võibolla seal Balti jaamas ongi see päris hästi nagu ühendatud. Et aga seal on see selver olemas, eks ole. Et loomulikult tahab, ongi vaja ja mida rohkem ikkagi natuke nagu väiksemaid poode. Et on ka nagu, ma tean, et Stockholmis on ka nagu selline konkreetne reegel, et üle, ma ei tea, mitmesaja ruuduse pood ei tohigi olla. Sest siis nad ongi väiksemad, neid on tihedamalt, see kõik on jälle see sama 15 minuti linn, põhimõtteliselt sa saad neid teha ka ajaloolistesse hoonetesse. Suur vahe jälle. Et kui meil kogu asi on üles ehitatud sellele, et tühjasest linnasüdamest teeme linna äärde selle kurdi mõtetu selle kasti, eks ole, noh siis ei tekigi seda teist nagu, et siin on see ringi, see mõjude ring hoopiski. Mitte niivõrd need nagu võib-olla need lahtrid, eks ole, et see on pigem nagu selline ring. Siime. Jaa, mul on üks vana mõte ennevast, aga mul tuli selle sama kaubanduskeskuste teemadega see pähe, et tegelikult need sama seltskond, kes arendab neid suuri kaubanduskeskusi põllu peale varasemalt, on nagu selles mõttes pähkli katki hamustanud, et Citiconi uus kaubanduskeskus Soomes lippulaiva ei ole nagu, seda ei müüda kaubanduskeskusena, vaid see on kogukonna keskus. Nad on pannud sinna raamatukogu mingi terve hunniku avalike funktsioone, et inimesed seal käiksid, sellepärast, et inimesed ei taha enam minna sinna, kus on sinna põllu peale, kus on ainult poed. Ei huvita, sest esiteks inimesed ei käi poes enam. Nad ei käi poes riideid ostmas, jalanuusid ostmas. Noh, kõik tellivad koju ja sa tahad pigem minna just sinna, keskuses, kus on nagu muid ägedaid asju teha. Kus on inimesi? Ja, no, just inimesi, kes ei ostle, vaid teevad mingeid muid vahvaid asju. See oli üks mõte. Aga nüüd ma tahtsin tagasi minna sinna nende konfliktide osa juurde. Meil oli just selle sama Climathoniga, eelmine aasta oli äge see, et me kasutasime, meil on siin, ütleme, Võrumaal on selline formaat nagu Vunkimano, mis on siis selline mõttetalgu formaat kohalik, kus on mentorid ja kus ütleme selle kohta äri kiirendi siis või heade mõtete kiirendi. Ja sealt me võtsime mentorid sinna oma Climathoni juurde. Teate, juhtus selline asi, et meil oli nii-öelda vanalinna elavdamise töögrupp, kes seal samas siis reedel juba natuke ja laupäeval seda pähklit puresid ja seal juhtus niimoodi, et seal olid need nii-öelda professionaalsed mentorid, siis olid linnavalitsuse inimesed ja muidu ka head inimesed, aga see grupp läks tülli ja nad läksidki tülli ja neil sealt ei tulnudki mitte midagi. Et nad nagu 2-3 tundi töötasid koos ja siis leidsid, et nagu, noh, nad ei jõua kokkuleppele lihtsalt aasta 2050 visiooni osas. Aga nüüd me lähme oma projekti tegevustega linnas edasi ja üks selle City Exchange'i projekti selliseid nagu funktsioone Võru jaoks on see, et ta on selline projekt, kus on majakalinnad, siis Trondheim ja Limerick ja on järgijalinnad nagu Võru. Ja Trondheim ja Limerick lähevad ees, teevad oma tegevusi ja meie saame siis võtta nagu kõik hästi õnnestunud asjad üle ja neid katsetada siin. Ja me saamegi katsetada selliseid nii-öelda ühisloome või siis co-designi, kuidas iganes sa kutsud seda, formaate, mis mujal on töötanud, sest inimesed meie piirkonnas, ütleme siin iirlased ja norrakad, üpris sarnased, ütleme oma avatuselt, suhtlusmaneerilt nii edasi. Ja me saamegi üle võtta nagu parimad praktikad ja mida me sel aastal tahame teha, on, et meil on see sama Norra projekt, see sama maja siin lähedal, millega hakatakse tegelema, aga Võru linn eelmine aasta andis, meil on selline muinsuskaitseala renoveerimistoetus olnud mõnda aega, aga eelmine aasta otsustati niimoodi, et nad kahe aasta eelarve antakse korraga välja, et saaks teha natuke rohkem. Ja meil on nüüd, need inimesed on ka hakanud tegelema oma hoonetega, kes toetus said. Ja me mõtlesime, et me teeme sel kevadel, kui ilmad juba paremaks lähevad, teeme renoveerijate tugigruppi. Ehk siis me nagu linna poolt natuke aitame kaasa, kutsume inimesi kokku, kes võib-olla teine teist veel ei tunne,
ja me leiame, et noh, sul võib olla nagu erimeelsus selles osas, et kas kuskil on baar või on hoopis käsitööpood või kas üldse peaks olema korter. Aga see on nagu ühisosa, et kõik tahavad, et linn näeks ilus välja. Ja me alustamegi sellest renoveerimisest kui sellisest ühisest nimetajast, mis ei tekita tüli, ma arvan üldjuhul. Ja me proovime nagu sealt kuidagi anda sellisele kogukonnale natuke särtsu ja vaatame siis nagu sealt edasi, kus me veel leiame, millistes asumites selliseid väikeseid rakukesi. Ja ma arvan, et liivaate näiteks on kindlasti üks nagu selline tugigrupp, siis, kus nagu inimesed üle tegelikult selle maakonna või regiooni käivad koos, sest no, mul endal ema elab Võrus veel ja minu lapsed käivad liivaates mingites meisterdamisasjades ja seal näod korduvad. Noh, lapsed on tegelikult elavad Elvas ja noh, nad käivad siin mingeid asju tegemas. Ja ma arvan, et sellised tegevused ongi nagu selline hea viis kuidagi koos kasvamiseks või koos selle eluruumi disainimiseks, sest sa jõuad nagu sealt nendest ühisosa teemadest, jõuad nagu selleni, et sa mõistad neid teisi inimesi ka, kes võib-olla ei taha seda päris sama asja, noh, nad ei taha seda baari või ööklubi sinna, kuidagi nagu saad ikkagi neist paremini aru. Ja kui teil on juba mingi ühine taust, te olete nagu koos midagi teinud, teate, et te ei ole nagu sellised kiuslikud inimesed, siis sealt on juba lihtsam edasi minna. Väga hea. Meie aeg on läbi, küsin ikkagi veel, kas on siit mõni küsimus? Kaja-Liisa, kas on tulnud mõni küsimus ka meil sealt laivist? Ei ole. Selge. On veel viimane võimalus. Kui ei, siis ma küll kui tohib, siis ma Liina, võib-olla sinu käest nagu küsin lõppa, võib-olla see on selline avatud küsimus laiemalt, et Siim ka mainis siin Võru toetusi, aga kui me ütleme, et pärand elavas kasutuses ja sama linnaruumi projektis, et me peame andma nendele hoonetele mingisuguse sisu, mingi avaliku kasutuse, me juba päris esimesel kohtumisel Paides rääkisime, kuidas loovusel, kultuuri, loomemajandusel laiemas mõttes, nii toidukohtade, restoranid, kõik võimalike inkubaatorite, poodide või käsitöökeskuste, koolituskohtade ja nii edasi näol on võimalik tuua sellist elu, tegevust, loomeinimesi, kohtumispaikasid ja nii edasi. See kõik on väga õige ja väga oluline. Teisest küljest, kui me vaatame, et aga kust täna on võimalik ka saada toetust selliste asjade tegemiseks. Eriti väljaspool suuremaid keskuseid, kus sellist võib-olla just algset seemne kapitali on vaja, et tulla ja proovida. Me vaatame, et loomemajanduse meetmeid hetkel ei ole juba pikalt ja sellistes tegevusteks, eriti regioonides pole, EAS sellised asju ei toeta, see pole päris ettevõtlus, nagu me ikka teame, see on natuke nagu mingi kultuuriasi, kultuur väga ei taha toetada, sest see on natuke nagu mingi kommertsasi, ehk et ühes küljest me tahame selliseid uuenduslikki, innovaatilisi, põnevaid asju, millega seda kultuuripärandi ka sisu täiteks. Teises küljest ega neid väga variante ja võimalusi ju ei ole. Noh, on üksikud liiderprogrammid ja nii edasi, aga neid ei ole ka väga palju. Ehk et lihtsalt selline võib-olla avatud küsimus aga ka sulle, et kui me vaatame seda maja poolt, vaatame pärandi poolt ja selle korda tegemist, et kas ka riigina peaksime vaatama selle sisu poolt senisest rohkem. Jah, et sa küsid, kust raha tuleb. Et selles mõttes seda projekti, mis meil siin praegu käsil on, millele raamas me siin ka koos oleme, et me käsitleme tegelikult natuke niisuguse piloodina lootuses, et meil on võimalik ka ära näidata siis, et see on üles ehitatud ka ju natuke niimoodi, et ta on nagu pärandi projekt,
aga tegelikult on ta kõike seda muud, mida sa just rääkisid, et me tegelikult ju ei kirjuta seda funktsiooni ette, mis sinna majja saab tulla, et see idee on vabaks jäetud ja me ka seda toetust andes ja tingimusi kirjutades ehitasime selle üles niimoodi, et ongi seotud teiste ka ühiskondlike väljakutsetega see pärandi valdkond, sest et noh, tead isegi ja ütlesid ka praegu välja, et aga siis konkreetselt kultuuri jaoks, pärandi jaoks väga raske ka riigieelarvest raha saada, aga kui sa näitad ära, et me oleme seotud selle siis laiema avaliku ruumi korrastamise ideega, me oleme seotud ja panustame regionaalarengusse, me oleme seotud ja panustame siis kliima teemasse, et ma loodan, et ka need ideed nagu lähevad käima ja hakkavad vastu kajama. Kas tohib ka lühidalt, et minu mõelest siin ongi hästi, noh, ma arvan, riik vaatab ikkagi hästi, noh, ka kogu selles järgmises eurorahade paketis, eks ole, seda sama kui kogu seda energiasäästu, eks ole, kahaneva Eesti ka toimetulek, eks ole, need samad regionaalküsimused, et minu mõelest siin on just oluline see, et kohalik omavalitsus, kes teab elu koha peal, kes on rääkinud kristelitega, eks ole, et siin ta viib need asjad tegelikult kokku, et minu mõelest selles mõttes ikkagi see kohalik omavalitsus, kui ka see inimesele kõige lähedam nii-öelda avaliku sektori, noh, see on ikkagi ülioluline, on see kohaliku tasandi roll. Võibolla, ja ma ei tahtnud siin mitte lõpetada sellise poliitilise üleskutsega, et lihtsalt ka selles valdkonnas töötanuna ongi võibolla murekoht selles, et ka riigi enda sees on natukene sellist võibolla paraleelset suunda, et kui üks suund on, võtame ette need ajaloolised linnasüdamed ja anname nendele miljööväärtuslikele aladele uue hingamise, siis samaaegselt see pool, kes peaks vaatama nii on näiteks loomemajanduslikku arengut, ütleb pigem, et me tõmbame toetused näiteks piirkondlikest projektest välja, eks ju, sellepärast, et meil on raha vähem, me keskendume ainult eksportitavatele suurtele algatustele, ehk et kui tegelikult nii-öelda kaks suunda ütleks, et meil on ühine asi, loomegi sinna kõrvale kasvõi, seal on ikkagi päris mitmeid miljoneid tuleb eurorahadest loomemaans arendamisele, kui oleks seal kasvõi 1 miljon näiteks pandud suur Tallinna Tartust väljaspool asuvate linnade võt selliste loomemajanduslike sisude toetamisprojektide toetamiseks, oleks võibolla sellel projektil nagu võimenduseffekt suurem, eks ju. Ja ma arvan, et see puudutab ka kohalik omavalitsusi ja nende toetusi just, et ei oleks nagu kaks eraldi meedet, et majakorda tegemise meede ja siis loomemajanduse või ettevõtsu toetamise meede, et see võiks olla kokku. Aga mina ei ole paneeli liige, et ma lihtsalt teid kuulates sellele mõttele tulin. Aga suur tänu kõigile meie panelistidele, suur tänu teile kõik, suur tänu kõik, kes meid on täna vaadanud, me tean, et neid on päris palju ja kes meid vaatavad ka hiljem, kõik see materjal jääb teile kättesaadavaks. Ja hea uudis on see, et need, kes on kodus, panevad arvutekraani kinni, aga meie saame minna ja vaadata ka neid asju päriselt, nii et me läheme vaatame nii Liiva Atte üle, kes ei ole käinud, kindlasti soovitan, ja läheme veel seda pilootprojekti vaatama. Nii et aitäh kõigile ja kohtumisteni! Aitäh!